Hello, dam maw? ZIUS Talk Show hong en, tu lian laitak ma hong en, laizom u le nau, nu le pa, lawm le gual a kuamah peuh hi ta leh, den lam ciangin hong en kik ding, video tawh hong en kik ding, u le nau, sanggam, lawm le gual a kuamah peuh, Zomi minam min le ZIUS Talk Show min tawh dam maw ci-in ah muak masa ing. I theihsa mah bangin tu lian laitakin maw ci-a i kimuakna, i kidawnna, i kihona pen a khiatna hong nei mahmah ta in ah, i dam takpi hiam ci-in ah a masa in ah hong hopih nuam ing. Tuni ZIUS Talk Show a 11na a ngah thei dingin ah a kuamah peuh a nungta Pasian in hong kemin, a diakin hih ZIUS Talk Show sunga tanu tapate hi ta leh, makai uliante hi ta leh, a kuamah peuh hih bang hun pha ngahsak thei manin a nungta Pasian tungah lungdam i ko masa hi. Tua mah bangin hih video hong en u le nau, lawm le gual a kuamah peuh zong nungta Pasian in hong kem ding hi. Cidam lungnuam takin zingvai hong hawmsak thei ding hi ci-in lamen ka hih manun ah a min phatin lungdamna ko masa hang. Tuni ZIUS Talk Show thanupipa Sia Joseph Lian Bawi zong COVID-19 natna a ngahna panin ah damna hong ngah ta in ah, tuni a mel lian ah hong kisuahsak theih lian lo hang, hong suahsak ngam nai lo hang, den ciang hong paukhia thei sam in cin, amah zong cidam takin ah hong kah thei ahih manin amah tung lungdam, a damsak nungta Pasian tungah zong lungdam hi. Ahi zongin tu lian laitakin ah Dr. Do Khup innkuan sungah khat le nih a nasia lio ah damlohna ngah cih za ahih manin ah i lungnuam kei. A nungta Pasian in amaute damna hong piaksak ta hen. Tua mah bang hih ZIUS Talk Show ka kahna mun ahi Zomi Innkuan USA kipawlna pawlpi ci leng a kikhial lo, US gambup Zomite khuapi, Tulsa khuapi sungah leitung bup pulnatna, global pandemic, hih COVID-19 pulnatna hangin ah Zomi sungah tu lian laitakin kibuai mahmah ahih manin ah i lungnuam lo hi cih ZIUS Talk Show panin ah lungnop lohna hong tangko nuam ing. Bek tham loin tu lian laitakin natna ngah laizom u le nau Zomi a kuamah peuh damna ngah in thathak a ngah pah theih nading a nungta Pasian tungah thu i ngen phapha hi. I theihsa mah bangin Tulsa khuapi ah zan in ah, Tulsa khuapi a ding khuanu khuapa kician mahmah khat le a na tung masa, khuasan masa pawl lakah a na kihel, Tulsa khuapi sungah pawlpi lianpi khat a pawlpi makai lah ahi ZIUS kipawlna ah makai panmun tuamtuam kum tampi sung a lena a mimal a dingin keimah ta le ZIUS kipawlna sungah naseppih lawm le gual tampi tak a dingin ah mentor ci ding hi a, thu le la khempeuh a kisam bangin hong hilh a hong makaih Sia Ci Cin, U Ci Cin, Reverend Dr. Thawng Cin Tai Thu, Pu Thawng Khan Cin in ah mual hong liapsan mawk hi. Hih thu a kizak ciangin a kuamah peuh kidah in, ama siat a dam lai a zi Siamah Hau No ahi zongin a tate, a neu pen pagol pen hong kim le pa meltheih tanaute tawh a kibangin Zomi Innkuan USA hi ta leh hih ZIUS Talk Show tanu tapate in ah dah mahmah hi cih dahna thu masa in ah ZIUS Talk Show ah hong puak nuam ing. In a dam lai a kuamah peuh tawh a nungta Pasian hong omkhawm in ah nisim zingvai nitak vaite hawm zo in cidam takin vai a ding zo pah dingin a zong thu ngen hang cih hong pulak nuam ing. Hih Sia Ci Cin hong nusiatna tawh kisai in ZIUS kipawlna lam panin zong bangci gamtat ding cih tu lian laitakin holimna na kikupna nei hi cih thu i za hi. Ngeina dan mah in ah genvai mabante bel kikalsuan ding a, ahi zongin amah pen Zomi Innkuan USA a dingin ah makai lianpi khat ahih manin bangci bangin gamta luhek ding hiam cih pen makaite in ah khinkhai a ngaihsut kei laitak hi cih hong gen thei ning. En tuni hih ZIUS Talk Show sungah ngeina mah bangin thulu tuamtuam hong gual ingin, a thu in ah i ngeina mah bangin ZIUS kipawlna maban pulakna executive director lam panin ah zak ding hi in ah, Facebook ah kong tangko mah bangin COVID-19 tawh kisai latest ci ni, a nunung pen bang dinmun ah om a, tua khit ciang Zomite i khuapi, Tulsa khuapi ah Zomite sungah bangci ciangin ah dinmun om hiam cih tua zong pulakna nei leng cih lunggulhna nei ing. Tua khit ciang agenda ahih kei leh i thu lai toto ahi post COVID-19 Myanmar le Zogam politics pen tu tungin ah hun i ngah tantan om ni. Nan tu lian laitakin i kei omna Tulsa khuapi ah kong lang mahmah ahih manin ah tutung hanciamin hong kibawlna pen a beisa hunte bangmah in ah thu vuicing takin hong kigen zo man lo thei ding ahih manin a kuamah pen nong telsiam dingin ah hong thum masa ing. Eng thulute sung panin ah a thupi le tu lian laitak a hot mahmah ahi Tulsa khua sunga Zomi sunga COVID-19 i pungnatna a ngah kha dinmun a om laitakin khua le tui vai tawh kisai-in bangci kivaihawm a, khua le tui kipawlna ahi Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna in bang panmun la thei ding hiam cih kam khat kam nih mipite zak dingin nong gen thei ding hiam ci-in ah ZIOK, Zomi Innkuan Oklahoma Board Chairman Pu Hau Khai ka na cial a, amah tuni-in ah hong kah thei ahih manin amah tungah lungdam ko kawm in ah amah cial masa ding hi ing. Tua khit ciang Zomite, natna ngah Zomite lunghihmawhna, ngaihna le khua le tui a ding deihsakna tawh ama hun le vai khempeuh, a ne lam khempeuh ahi zongin a thangal tampi tak pai a, a kisam bangin ah a van kawikawi Pu Tha Mung zong a mun a mual ah i mipih sapihte koici ciangah om uh hiam cih ZIUS Talk Show hong en a kuamah peuh in za nuam ding ahih manin amah zong kam khat kam nih nong hop nadingin hong kah in ci-in ka cial a, amah zong kah thei manin lungdam hi cih masa nong gen nuam ing. Khai leh ZIOK Board Chairman Pu Hau Khai in hih Tulsa khua sungah hih ci bang natna a lan laitakin le COVID-19 leitung bup natna a lan laitakin ZIOK lam panin ah kam khat kam nih gen ding om leh hehpihna tawh nang mipi tungah nong zaksak nadingin amah zahtakna tawh a sam hi ning. Pu Hau Khai, nang hun nong lak nadingin ah hong cial ning ei. Lungdam ei le Chairman Pu. Tuni takin ah hih ZIUS Talk Show ah ZIOK min tawh kihel theih nading hun hoih hun pha hong pia in ah thu pulakna neih theih nading thu nong piak man un ah lungdam a masa in ah hong ko masa ing. Dena Chairman Pu hong pulaksa mah bangin ah tuni takin ah zan in ah lamet lopi in ah Zomite a dingin ah i belh i suan, i muan i thudotpi Dr. Thawng Cin Ke Taithul in hong nutsiatna hangin zong Zomi Innkuan Oklahoma in dahpihna a masa in ah hong pulak nuam masa ung. Tulsa khua sungah COVID-19 tawh kisai hong tung lo ding tawh kibang hi napi in ah a beisa kal nih kal thum lai in ah hong tun vanglak ciangin ah nasia takin ah hong tung in ah i mi i sa tampi takin natna hong kilawh in pawlkhatte le amau le amau inn ah kikep tawh hong lem thei in, pawlkhatte i leh zato ah lumin, pawlkhatte i leh ICU dong ciang tungin, pawlkhatte le dena i zaksa mah a nuntakna mual hong liamsam ciang dongin i tung hi. A diakin ah hih COVID-19 tawh kisai in ah company lam panin ah bang danin ah mapanna nei cih hong zasak nuam masa ing. Tukal sung mahmah in ah Zomite tampi nasepna ahi IC Bus hi ta leh, Whirlpool hi ta leh, mikim a sem khempeuh pen company in ah a free in ah COVID-19 pen mimal kim test a bawl khin lian hong suak hi. Tua test dungzui in ah, a result dungzui in ah company pen bang hun ciangin ah kiran kik thei ding cih pen a hun zui in ah amau in hong zasak toto ding hi. Bek tham lo in ah company pawlkhat in zong hong tung ding maikal khawng pan kipan in ah a hun zui in ah amau company mite test bawl ding cih zong thu kizak beh lai cih zong pulak nuam ing. A diak in ah ei Tulsa a om Zomite in i sep theihna mun tam het lo hi mah se ta leh, hih COVID-19 hangin ah i nasepnate ah i nasepna nawngkaisak zo phial ding ci diam aw? Natna hong om tak ciangin ah, thakhat thu in ah kilawhna hong om tak ciangin ah company shutdown ciang dong in ah hong tung hi. Mikangte bang a gilo, a picing lo bang hileh, hih Asian mite cih zong hong hi nawn lo in ah, hih Zomite hangin ah hih company a natna hong lut hi bang a ci phial ding uh hi. Ahi hangin ah amau lungsim picing le minam picingte ahih manin ah tua bang hong ci lo in ah, hoihtakin ah a nasemte hong don in ah hong khoi a na hi hi. In, a diakin ah ei Zomite in ah i theih ding pawlkhat ah, company pawlkhatte bangah company building sung ci mai diam maw, company nasepna sung i lut tak ciangin ah question dotna pawlkhat hong dot pen en hoihtaka ngaihsun a dawng lo i hiam, ahih kei leh ahi ding mah sa i hiam, tua pen kithupi sim lo kha na om thei hi. COVID-19 natna na nei hiam, ahih kei leh COVID-19 na kitest khin hiam cih pen en hoihtaka kingaihsun lo in ah kidawng ziauziau in ah tua tawh company sung lut hiam? Ahih kei leh hih COVID-19 neite tawh a beisa ni 14 sungin ah pikuk sang nai zaw in na kithuah ngei hiam cihna ahi zong, hih COVID-19 i letkhana ahi, bukkhuhna ahi zong, cisa ahi zong, a tuamtuam na nei hiam cih khawng ahi zong, hong dot thu le late tel lo in ah, inn ah i nutsiat, i zi maw, ahih kei leh i pasal maw, tua natna ngah ngingei pen ei company ah nasem a kikuan lai kha mawk hi. Tua bang hangin ah ei mi sung bek hi lo in ah, ei Zomi sung bek hi lo in ah, a company bup phial in ah natna pen hong kilawh dan hong suak hi. Tua ahih manin ah tua kipan in ah ei a diakin ah Zomite in ah i pan mak mahmah ding, mimal in ah i theih zah ciat in ah i omna ah hih social distancing hi ta leh, muktuam thuahna hi ta leh, khutte siangtho taka silna hi ta leh, a tuamtuam CDC guideline lamhilhna teng khempeuh a diakin Zomite in ah, tu laitakin Tulsa Zomite in ah i zuih phat mahmah kisam hi. Hih bangin ah zui zo in ah hi peuh lehang Pasian in hong hehpih ding a, sawt lo in ah hih pulnatna ci diam, sawt lo in ah i gam i lei i omna panin ah Topa in hong hetkhiatsak ding hi. Bek tham lo in ah hih natna hangin ah a dam lo Zomi lawm le gual, u le nau, pi le pute a dingin ah i omna ciat panin ah thu ngen in ah hong dam nadingin ah mapang khawm ding hiam? Zato lumte hi ta leh, ICU tungte hi ta leh, amaute dam nadingin ah mun khat ah kikaikhawm in paikhawm ngeingai ni a ci ka hi kei a, i omna mun ciat panin ah, i innkuan sung ciat panin ah, i lungsim tawng panin ah thungetna ah nei ciat ding hiam? Hih COVID-19 tawh kisai Tulsa ah thakhat thu in ah hong lan mahmah tak ciangin ah Zomi Innkuan Oklahoma Board of Director teng zong ahi thei zah in ah meeting bawl in ah thu na kikum thei ung a, tua lai-ah i mipihte sungah hih pulnatna hong dan zaw theuh, hong dan theih zaw deuh nadingin ci in ah mipite a dingin ah muktuam, kisamte a dingin ah muktuam, khutsilna kisamte a dingin ah khutsilna, khuttuam kisamte a dingin ah khuttuam. Tua ciangin ah ei Kawlngam lam panin ah a paikhia vive ahih mah bangin ah Kawlngam lam piang zatui pawlkhat, hih khawng a a kingah mengmeng lo pawlkhat zong ZIOK vaihawmna tawh a free in ah hawm, ka na hawmkhia uh hi. A diakin ah Tulsa sungah om Zomite na zong tua muktuam ahi zong, khutsilna ahi zong, khuttuamna ahi zong, a kisam zatui zaha, Kawlngam zatui zaha a kisam nuam uh leh ZIOK makaite ana het lo takin ah hong na hopih un. Na inn tualzang vuah hong puak ding hi ung. I theih ding thu khat a bel nong hopih uh tak ciangin ah na leihsa uh message ah hong na khak hamtang un. Hong puak uh ciangin ah no tawh kiho kul sese lo in ah na kong biang vuah hong koih ding hi ung, cih tua hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah, hih bangin ah COVID-19 Tulsa khuapi sungah hong lan mahmah tak ciangin ah ZIOK Board of Director teng in ka kikupna dungzui in ah ZIOK kipawlna min tawh online fund zonna khat zong nei ni ci-in ah ka kikum a, tua zong hong kibawl khia khin a, ZIOK Facebook page ah a na koih hi ung. In ah mimal kim in ah eimah i phalzah ciat nong kihel nading uh zong hih panin ah hong na ngen hi pah ing. In a dang tualsung activity ci diam a lohsiana teng a tamzaw den ciangin ah Pu Tha Mung, Board of Directors khat ahi ZIOK panin ah aman in ah a detail zaw deuh in ah hong na gen in cin ah, hong gen nop thu ahih leh ei Tulsa om Zomite, ahih kei leh hih COVID-19 hanga leitung mun tuamtuam ah om Zomite in ah CDC guideline lamhilhna i hih theih zah in ah i zuih ciat ding. Ei mimal kikem photphot peuh lehang midangte zong amau mimal hong kikem leh khat le khat kilawhna hong tawm mahmah ding hi cih hong na thum phapha ing. Bek tham lo in ah tuni khawng mahmah in zong pawlkhat pen positive cih kithei ngingei hi napi in ah Zosai khawng ah na pai lailai cih khawng thu thang tuamtuam kiza hi. Tua bangin ah positive kitheih ngingei ahih leh mipi omna hi ta leh, mi khawlkhopna hi ta leh, na veng na paam, na it na ngaihte kiangah pai vet loh ding pen a thupi pen hong suak hi. Tua in na mipih na sapihte na itna na lahna hong suak hi. Tua ahih manin ah a hih theih tawp in ah ei mi sungah, Zomi sungah hih COVID-19 kilawhna hong tawm zaw deuh nadingin ah CDC lamlahnate mimal kim in ah i zuih theih ciat ding le i nasepna, i silbawlna company guideline lamhilhna hong piak teng khempeuh manman a diktak a i zuih theih ding tua ken hong na gen ing. Lungdam. Lungdam ei Pu Hau Khai. Zaksakna tu lian laitakin Zomi sungah ci mai nin, sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite sungah Tulsa khua pen i khuapi khat mah zong a kici thei suak in ah, a mimal in ah, a thu a huampi in a kigen ciang 10,000 kim ci in ahi zongin a sai in a lim min le puam tawh a kikhum takte 7,000 val bang bel kipha veve in. Tua sungah mundang khuadangte tawh tena in zong khualianpi khat suak ahih teh hih ci banga dana ci ding e, haksatna hong tuah takte ZIOK in pan na lak thei uh pen a kuamah peuh a dingin lungdam huai in. En Pu Hau Khai citakin hih natna pen a kilawh baih lua mahmah ahih manin ah i khua le tui i itna, i minam i itna, i unau sanggam laizomte i khualna tawh natna ngah khat peuh in a kilawh loh nading in ah a hi thei laisiah kidalna dinga kumpi thuneite hi ta leh makaite in hong gente zui hamtang ni cih tua. En a bilbel in Zogam lam ci mai nin tawh tehna in a taktakin a hampha hi zawk gige hiam? In kumpi lam panin ah direct in hong van lian lo hangin test i cih, Tedim bangah ci ni ci leng test bawl nading pen Zangkong dongah puaksuk kul, tua khit ciangin ah a puaksuk puaktohna zong hun tampi bei cih bang, hih tengah a free a hong kibawlsak, company ah zong bawlsak, health department ten zong bawlsak ahih manin ah, in a kisawlkha ding a ki-ummawh peuhmah in zong test bawl tangtang ding pen a kuamah peuh a kihanthawn hi ni. Tua khit ciang social media zong hanthotna tuamtuam hi ta leh ngaihsutna tuamtuam kigelh kipulak ciat in, en company nasemna a semte i company te i guideline makaihna bangin limtakin semin kidal in ah, tua ahi lo inn a om peuhmah in vaksuk vaktoh peuhmah kidam ding, i innsung mah kibilhcip theih lai siah kibilhcip ding. Denin ZIOK makaipi pang vaikhak bang kisapna om le zong amau zong hong vanpih thei, hong huh thei ahih manin ah tua peuhmah i ciam dingin ah i US Talk Show panin ah zong a thakin ah a kihanthawn hi ni. Ken a thu in bel Zomi a 7000 pan 10000 bang omna sungah hih ci dianin a kisim thei bel hi kei in, en ciang Pu Thang in a mun a mual ah a muhna ciang a tomkim ciangin gen ding cial ni in, ahi zongin in tuni hi ta leh zan hi ta leh a beisa kal khat sung Tulsa County a cih, Tulsa myone ci ding maw, khayaing ci ding maw, tua sungah hih natna a ngah a sayin pen khan cih takah a khang hi in ah, tua masiahsiah pen bel Tulsa le Oklahoma pen hih natna tawh kisai, hih pul natna tawh kisai in a vengta pian dan dinmun ah a om hi in, a taktakin Mangkangte ci mawk ni in ah, minam dangte bangin hih pul natna pen Tulsa khuapi sung va om nawn lo zah dong dingin ah suakta takin gamta luhekin zingvai nitak vaihawm in a vaksuk vakto ta uh ahi. Ahi zongin Zomi sungah hong lut khinkhian, hong bang khinkhian, hong kilawh khinkhian ahih man tua pen a kuamah pen i omna ciang nungta Pasian tungah thu ngetna tawh i pan ding. En a thu in bel Tulsa County te sayin ci ding hi a, a ciaptehna tungtawnin a mimalin 300 pan 500 peuhmah Zomi sungah natna kinei ding hi. Ahi zongin genna tuamtuam ah bel Zomi a lang bangin a nei ding hi ci-a a ummawh zong om. Pawlkhat pen ci mawk ni in tampi tak ci zaw ni in ah, a innkuan a innkuan in ah natna ngah om mawk hi. Ahi zongin tuni ciang zan nitakin ah Sia Ci Cin in mual hong liapsan, tua lo siah bel zatopi, zato ah a tungte li le nga ci ni maw, bel tungin mundang Zogam ahi zong Kawlgam ahi zong tawh a kibang lo khat leuleu ah Tulsa ah khuadang tawh a kibang lo khat ah Tulsa zatote in pen a suksia lua le a na lua mahmah ahi kei nak a le bel zato lup ding hong deihsak khol loin hong ciahsak kik pahpah, i va kilak zong a zong hong ciahsak kik pahpah dan in. Ahi zongin zato i lup tangialte bel tawm khat suksia pian hi cih pen i phawk ding, i deihsakna tawh, i itna tawh thu i ngetsak ding tua hong vaikhak nong kha leh. Pu Tha Mung, nang a masa lam pekin Facebook ah zong hong kimu kei, social media zong hong kimu kei, media pawlkhat in zong interview hong nei kei in, nang lunghimawh lai ne, nang deihsakna tawh hih natna a ngah innkuante, i mipih sapihte, laizom unaute maw tawh in kisapna om kha leh, nektui dawn ding ahi zongin, zi pai cin in bazar kaisak in a kisam bangin panpih pen kei cin ah ZIUS Talk Show min tawh zong nang tungah lungdamna le zahtakna hong pia ung in ah, hih Tulsa khuasung dinmun lian nang muhna om kimcing nong hop dingin ah, zahtakna tawh hong cial ing in, hun nong lak nadingin hong ngen ing ei. Pu Tha Mung, hun na ngah ding hong lau leh. Lungdam ei leh, ZIUS Talk Show ah tuni in ah deihsakna le lunggulhna diakin ah Tulsa khuapi sunga thupiang ci ni, leitung bup a i linglawng thu ah tulaitakin ah Tulsa khuapi sungah hong lang phadeuh tua tawh kisai in ah kei hih theihna sunsunte i talk show sung panin ah pulak ding kei hih theih tawh nong lunggulhna uh a thakin ah a masa pen in ah lungdam ko le angtang kipak ing ei. Mawni Tha Pu le hih sungah hong kihel khempeuh zong nakpi takin ah zahtakna note tungah hong puak kik ing. In hih pan a Facebook Live tawh hong en dingte khempeuh in ah zong hoih takin ah nong na ngaihsak ding uh. Cihnopna in ah i talk show ah khatvei ka kihelna ahihna tawh kizui in a paizia khat le thugennate, kammal zat dante zong kicing lo kha ding ka hih manin ah, in a masa in ah kei ka min Tha Mung hi maw, innkuan tawh tapa khat le tanu khat tawh na om ing. Tulsa khuapi sungah ka tun zawh zong kum 4 sung khawng hi pan ding hi. In Leitung bup i linlawng mahmah ahi COVID-19 natna Tulsa khuapi sung panin ah dai ta inteh ci-in ah kumpi thukhun, kumpite i hong zaksak, cidamna lamte i hong zaksakna tawh kizui in ah May kha ni 1 ni panin ah khuahun kihong dan in ah kigen a. Ahi zongin ah Tulsa khuapi sung kilamzia ah ut loh pen in ah sihnate hong om tak ciangin ah May kha ni 2 ni in ah zong luang kipham a, hanmualte kitansak loh phamawh. Tua tawh kizui in ah zong mihon ki-om khawm to pah kha in ah, a tua sawng ci ding hiam, tu sawng teng dong mah ci ding hiam in ah, Tulsa khuapi sungah sihna zong hong tam pha deuh hi. In ah omkhopna zong hong tam. Zomite hih mah bangin ah Zomite i ngeina pen kihuai kipham cih mah kizang in ah, a diak in ah USA gambup in ah ZIUSA genvai in ah tawh kizui in ah zong luangphamna ah na kisem in, itnate kilak, mihing tangtang mah kihawm tangtang Zomite i pu i pate ahih manin ah, tua tawh kizui in ah Tulsa khuapi sungah kei i tulaitak ka nasepna hong sepkhiatna a masa in ah, hih COVID-19 pen leitung bup kumpite le mipil misiam, siavuan lam a sang pen hi taleh, a zatui a zahat tua hi cih om lian lo. Ahi zongin ah a tangpi in ah ka et ciangin ah, mipil misiamte i genna online a tuamtuam ahi taleh ka etkak ciangin ah, a masa pen in ah leitung bup ah a kuamah ciat in ah hih COVID-19 pen i zawh theih nading pen le ko Tulsa khua sungah omten zong hih COVID-19 pen zawh theih nang cih kei mimal ngaihsutna pen a masa in ah nambat khat ah thuman ding, Health Department te le kumpi lam pan hi zongin ah makaite tungtawn panin ah hih COVID-19 a nei khin positive a kici khat le positive ahi a a ki-ummawh khat in ah koici dan in ah kikem kidal ding hiam ci-in ah a gen uh teh, positive i hih leh inn sungah ei kibilhcip ding in ah khan khat ah, innkuanpihte pen tua khan dang le lengla khan le ei huang sung tengah om ding in ah, a pualam mi kim le paam tawh kisok kha lo ding in ah, gentehna in ah ni 15 maw, ni 21 maw kikem ding a cih leh tua innkuan pen kikem bit pah ding. Nek le dawn vai tuamtuam kisapte zong, bazar paite zong pai lo ding in ah kikem ding. Tua hi leh pen kidal kikepna zatui hoih nambat khat in ah na ngaihsun ing. Nihna pen bang hiam cih leh pumpi tung khut le khe siangthona, muk le kampau, aw, nak sung, kam sung siangthona le i vanzat peuhpeuh siangtho ding. Khat le khat i kikawm ciang innkuan sung khat ahi zongin ah i kihote siangtho om ding. In pumpi taksa thahat nading, i sisan hat nading in ah nek le dawn vitamin om theithei ding in ah ne ding. Tua hi leh hih COVID-19 do nading, dal nading, kikep nading in ah a hoih mahmah zatui nam nih, nihna. Thumna ah positive hi a, positive hi dingin i ki-um phial zong, positive mi khat i khin zongin ah, a positive nai lo hi taleh, positive mi hi taleh, eima lam panin ah lungsim khauh taka mite thapiak kik theihna lungsim nei ding. Mite thapia dingin ah hanthawn ding, ei pen positive hi ve. Ahi hangin mi thapia dingin ah tua ci-in ah zangin na tua ci-a mun ci-in ah tha i piak tak ciangin ah ei tungah om pen, bang ci ding hiam, damna ngah ding hiam ci-in ah tua zatui nam thumna tua danin ah na ngaihsun ing. Tua mah bangin ah hih Tulsa khuapi sungah hong om tak ciangin ah kei lunghimawhna pi a pen ka nasep khiat pen zakai kisa pian ta. Ahi hang ka lap tantan sem ning ei ci-in ah ka lunglutna khat hong om in ah, tua lai-ah bang hiam cih leh kikep kidal ding pen, thuman ding pen kithumang lo khin phial ta. Kivak khia mang gawp ta, kizom kha gawp ta. Ahi hangin ah delh leng lap lai diam ci-in ah kei ngaihsutna le kei mimal hanciamna in ah nek le dawn lamah, tua ciangin ah kikep lamah kuamah tua kipan na pusuak nawn lo dingin ah hong thuza ding en, bazalsak ding, tua ciangin ah i neih sunsun nek le dawn a harat tha om theih nang kihawm sawn ding. Tun kei a bang leh muinam kisamte ci-in ah kei Ken Zomi ak ci zen ung ah, Zomi ak ka neih sunsun pen a masa in ah, kong 20 le kong nga nei in ah, GK test ta ka zuak, ka koih, tua pen zuak nawn lo in ah, ka theih positive mi ci a kikem ka theihte va pai in ah zong gen lo, a kongkhak ah va koihsak in ka mante bel miak in phusuak kik ziau in ah, tua dan a hi in, tua tungtawn a a ne a dawn mite in ah tha om in ah noptuam ka om dan uh, tangzang tuam ung a cihte ka lungsim hong sukha in ah ken kong 50 bang vai kha kik in, tua dan a ken ka hawm toto hi in ah, Hornbill sai khong panin ah, sepna bawlnate thupi sa in hong dot uh ciangin ah amau zuak a puakpuak sa in ah, hih pen ka zuak hi lo in ah, ka hawm ngiat hi, a lunggulh a ne zo ding a kisamte a ding in ah, inn zang ah puak ing ci-in ah ka gente amau in ah free a hawm hi leh thupi mawk in ah, panpihna a lunggulh omten a panpih nop leh ci dan in ah, Hornbill in ah amau i hong veina thupi a sakna tawh, a Facebook ah hong gelhkhia in ah, tua tungtawn in ah 1400 bang zong fund na ngah thuah in, tua teng tawh bang hih thuah ka hiam cih leh, aksa ka hawm hawm kim lai pen juice, datsa mate, tuate lei thuah in ah, tuate bung nih le aksa kong nih ci bang, tua dan a hi in ah, Facebook pan ahi zong a lai ah a kisam a lunggulhte in ah mimal personal in ah meseng kha un, na leisa uh hong pia un, tua tawh na inn uah hong puak ding hi ung ci-in ah, ka na tangkona tungtawn in ah zong meseng hong lut pah ziahziah in, a deihsakte in zong hong gensak in ah, Malaysia khong pan a te bang in ah hih tak a om a tanaute deihsak lo ahih ciang a, ka tua uh a leisa uh tua dan hi in ah, tua ci in ah haksatna om ci-in, a hih tak a ten bang hong ngen ngam lo, hong pia ngam lo zong hiam, ahih kei leh contact dan ding thei lo hiam, Malaysia lam khong pan a le bangci dan contact kik zaw in ah, tua tungtawn a zong ken puak thei ing. In ah, hih dan a ka sepna tawh kizui in ah, 100, 50, Hornbill bang le 500 ci dan, Sammet, Niangniang, Runnel Ngam bang le 150 ci dan in ah, a diak a hih bang a hong panpihnate tungtawn in ah, aksa pan in ah nam khat kibehlap juice datsa tui ah mate in tampi tak tun noptuamna ngah tampi ka muh teh ka lungsim hong sukha in ah, hih dan a a sem, a piakhia nuam, a piakhia zo, neih man hi lo veina tawh a piakhia zo ding om thuah lai leng, hih COVID-19 pen muinam kisamte muinam lam tawh pangin, bazar sak ding a paikhia zo dingte in ah tua positive mi khat a huh ding om lo man a va pusuaksuak pen hong pusuak kei leh i kilawh nading teng hong dai ding in ah, tampi ki control zo ding in ah, kidelh man ding, kikhiang man ding hi, cih khat ka lungsim hi. Tua hi in ah tun hih panin ah kei mimal sep theihna tungtawnin Oklahoma i ZIOK in ah zong hihte mah i muh ciangin a sep loh phamawh cihna tungtawn in ah zong dena chairman pu in zong gen khin in cin ah, zatang le khutsilna le muktuam cih bangte tawh in kidelh in ah, zatang lei man lo ding, lei thei lo ding, pusuak thei lo dingte a ding in ah zong tu in ah, a hawmhawm khin maw kei bang in dena hun lap a kong kihel thei lohna zong, ka paina mun khat tung nai lo in ah, tua va taisuak ning e, hih tengah appointment bel om in ah, ahi zong in ah lettui a uah a kisam khat ka puak theihna cih tawh tua hong zakai kha in ah, ka cinopna tua dan ah kei hih theih tawp in ah ka sepnate tungtawn ah, Tulsa sungah omte phadiak in, hih natna pen khial ni, delh ni, mate, koicin delh ding. Tua kei sep dan in ah i pawlpi ciat panin ah zong muinam lam a kisam, nek le dawn lam a kisamte i mission nasepna in ah i pawlpi sungah a kuankhia om in, tua ciangin ah bazar sak ding, a tuamtuamte a kipan a pualam pusuahsak dingte, tua dan dingin ah volunteer kipiakhia ding, khua le tui kipawlnate le pawlpite, Zomi Innkuan Oklahoma hi zong, tua dan in ah piangkhia het hat leng cidam teng positive hi a cih nak le ama taksa cidam hangin ah kikhum cip uh hen la, a cidamte in ah tua dan a tu laitakin ah mun 10 pan a tawm pen mun 10 panin ah diangkhia ziahziah leng pen hih pulnatna uh kikhiang zo lai dingin ah ka lamen hi. I khiang man nawn loh, i khiang khak loh, ahih kei leh i lap nawn lohte pen tuate tungtawn ah lap nawn kha nge ci-in ah om hi diat suak ding hi lo zaw in ah, i lap tantan khiang ni, semkhia ni ci-in ah i hanciam ding pen tuni in ah a thakin hong gen nuam ing. In tu tungah i it mahmah Sia Ci Cin bang pen na mahmah hi. Hih danin ah tun tu laitakin ah amah bang pen hih bang tawh hong nusia hi ci-in ah i lungsim ah i koih luat ding zong deih tuan keng. Amah zong a cidam mi mahmah khat hi a, tua ciangin ah zong pawlpi it, Pasian nasem, minam a it, Oklahoma Zomi Innkuan a ding bang pen zuaupa dinmun ah thudotpi le hong vei mahmah mi khat hi a, ZIOK palaite zong mimal kim mah hong it hong deihsak a, om ngiat i zuaupa ci leng zong kei bang khialsak kiang in ah hong nusiatte i lungsim tampi tak thanem hi. Tua in ah zantak ka laikhakna bang pen ka aw zong suak lo pipi in ah, hi hangin ah tuni gimten ka tek khawl nuam ing ci-in ah tua ka khawl hi diat mah nangawn zong tuni in ah inn nih huh loh phamawh dinmun ah hong kikun ngaungau ahih ciangin ah a na puak. Ka cinopna khat veivei ciang pawlkhatte a tua leltak a pusuak ding om lua hi lo maw hong ci bel om lua hi ve. Tuate tua zah leng na haksa hi kei, hi takah sum le pai haksa kuamah kiom kei ci hang. Dena ka gen juice le aksa bang pen ni 15 kibilcip dingin ah tua thawmnak lei den ding hi lehang pen baih tuan lo ahi ve. Tua hi ciangah amau a dingah a noptuam nadingin ah kei bek hi lo, ZIOK bek hi lo in ah, sumbawl dan a siam a, sum le pai a lemzaw deuh i neih man hi lo in ah, i itna le i kihuhna in ah i khuasung i bangci dia i dal theih nadingin ah tawmtek mah tawh in ah ZIOK i duneihna mate fanzonna ahi zong, tua ciang ei mimal in ah a tuamtuam pan ahi zong in ah i sepkhiat ngeingai ding pen tua mahmah lunggulh penpen ing ci-in ah hih ZIUSA talk show panin ah hun gen khuan ka ngahna tungtawn in ah hong gen nuam ing. Pasian nasem thungente na zong ahi zong, thungen ngiat koi omte na ahi zong na thu ngiat ciang zong deih citakin ah i nget ding khat, tua i phawk ding ah hong gen thawh nuam ing. Tua ciangin ah ka feel mahmah khat pen bang hiam cih leh min hong kingen sese, min list. Tua pen a mite ngiat in ah thungetna hong pulaksak un la ka min tua hi zong tua tak cih lian a amau in ah hong gen loh buang in ah kei kiang pan zong in ah min list piak gawp mang pah ding pen lemsak keng. Tua ciang hi takah omte na zong ngaihsun un la thu kingetsakna ah biakna vai hong kihel kha in ah hi tak ka cinopna in ah thu um mite le tapidaw mi i hihna tungtawn in ah thu kingetsak ciang min kilawh, min tektek, min sial tektek lo kei leng ngah lo ai tam ci dektak a ngaihsun om e mate. In tua dan khawng zong hin ngaihsut kak ding in ah tua ciangin ah i bangin ah i minam bup in ah a om om, i om omna tek panin ah langzaw deuh e hi tengah cih dan i tuah khak deuh ciang leitung buppi a om Zomi khempeuh in ah thungetna le neihsa tawh in ah mai pankhop pen tua mahmah in ah ka nuntakna no suahsak hi. Tu in ah Kawlgam lam bang hi leh pen ZYA nuai pan pen khat a ZCRC hong dingkhia in ah Zomi Innkuan USA hi zong a tuamtuam panin ah leitung buppi in ah funding in ah i piak theih tawp mimal ahi zongin ah i hanciam mah bangin ah Kawlgam ah pen COVID-19 hangin ah inn sungah amau le amau kibilh tawm a, amau le amau test bawl in ah a kikhum cip om lo. Ahi hang a kumpi lam panin ah a ummawh teng uh test in ah vankham sem dam a mate hong hih ziazua hi. Tua pen Kawlgam dinmun ahi hang hi tak a pen tuni in ah i kikep cing theih nadingin ah nambat khat ah i test lam tawh kisai pen Kawlgam dan ahi lo na tawh kizui in ah mimal khat ciat ki test nading free ahih manin ah i ki test ding hong deihsak in. Ahi zongin ah gimtak khol lopi in ah zato kilah pahpah, zato kiak pahpah ding bel kei mimal hoihsak a bel kul liang sa lo. Ahi hang i ki test manin ah kikep dan ding, kidal dan dingte kitel tuam ahih manin ah tua pen ki test uh hi cih tua ciang hong gen ning in ah kisapna tungtawnin kisap le la hong gen kik ning ei, nakpi takin ah lungdam ei ci-in ah monitor pu tungah hong ap kik ning ei, Vaiteng. Kician le picing mahmah ei, Pu Tham Ung. ZIUS Talk Show le hong ente a tung panin ah comments tampi om in, kilungdam mahmah, nang tungah zong thupi in kisa mahmah le ZIUS Talk Show min tawh zong zahtakna hong pia ing. Ni theihsa mah bangin, Pu Tham Ung hi ta leh Health Department lam pan ahi zongin mipil misiamten hih kidal nadingin bang kisam pen hiam ci-a a gen uh ciang Pu Tham Ung gen takin ah ei a ngah positive peuhmah in i om a leh kikem ding, koimah vak lo ding, kibilhcip ding ci, tua zatui nambat khat mah tawh khatvei gen pha kik ni. Zatui nambat nih ah tha i neih nadingin an lim ci ni in ah, na muinam ahi zongin, mate, lim nono, an lim ci nading ci-in a thumna ah i lungsim mahmah in thazawh nading ahi zong, i lungsim picin nading, lungsim thahan nading mahmah ci ni in ah, ei sungah zong, ahih kei leh i mipih sapih sungah zong, biakna lam makaite'n zong tha hong pian teh i lungsim bek hi lo, kha lam a dingin zong thu tampi tak hong ngetsak ding hi cih pen. En tua munah, kong zinga kigen zong lah hi in zong lah thuman khat ah Tulsa sungah hih zah a kizelhna pen, man gen mai ni ci leng positive cih, hih natna nei hi cih kithei napi in vakkhia teitei cih pan hi in ah, a vakkhia kei bangin, mundang panin kidot ciang, tua leh bang hanga vakkhia, a kuate vakkhia hiam ci-in kidot teh nam thum om ci-in ah na gen ing. Nam khatna ah bang hiam cih leh, vakkhiat manin ah amah a ngap zenzen a, a vakkhiat manin amah le mah bek hi lo, a kim a pam ah lawh in, a it mahmah a sanggam laizomte le khuapih tuipihte a dingin hih pulnatna pen pawlkhat a dingin a lel le nuntakna nangawn a pailawh om thei cih pen a thei vet lo le khuaphawk lo a om milmel pawlkhat. Pawlkhat, pawl nih, a nihna ah pawlkhat leuleu pen amah le mah kimuang lel in, hih lamte pau le selfish ci ding maw, angsung gen lel in, a midangte bangmah a ci zong phamawh kei, kei bel dam lel ning ci-in mah tawh in a lawh zongin a awlmawh lo a, a vak melmel lel, bang ci dia, amah le amah tumtaka leitung a nungta thei ding dana kingaihsun, a khua le tui, kim le pam a khual khol lo nam pawlkhat om. A nam thumna leuleu ah upna lamsangah, Pasian in na zat ah kei peuh le upna khauh lo mahmah uh ahih manin, kei kammal ci kik ning in, mual kikhinsak zah dong dingin upna nei uh ahih manin hih natna te ciangciang pen bel a kihta lo lel a, a vakkhia zong upna hang damna a ngah ahi zongin a kikhuathuah khak pen ah a nat lawh pawlkhat na om hi. Tua ahih manin hih teng thum a om in mu ing in, dena Pu Tham Ung cih takin kua teng in natna ngah a, kua in bang ci cih lian pen bel, tua min zong dong nawn kei ning in. Hih tengah, Pu Tham Ung ahi zongin, Pu Hau Khai ahi zongin, Malaysia pek panin a khua le tui a dingin a nasem mahmahte uh ahih manin, Tulsa khua amau teng, amau gel lian bang ci mai ni in a tuam vilvel in hong om khak, Tulsa hong zuat khak pen Tulsa khuanu khuapate hi ta leh tangpi tangta a dingin a hamphatna lianpi khat hi cih ZIUS Talk Show panin a thakin ah pahtawina le amaute zahtakna pia kawmin gen beh nuam ing ei. En tua lo, en beh Pu Tham Ung hanthawn mah bangin ah, ZIOK pan hi ta leh Pu Tham Ung mahmah mimal hanciamna om mah bangin, hih natna i dam nading, i delh theih dingin ah nungta Pasian tungah damna i nget kawmin, nungta Pasian hong piak pilna siamnate, i tha le ngalte, i neih i lamte, kigawm khawmin mah tawh, en pawlpi lam panin zong a hi thei zahin i pawlpi sunga omte bangci kikep ding, bangci bangin kihuai ding, bangci bangin tha le ngal a dingin a kipanpih ding cih pen a pawlpi lam panin ah zong i hanciam dingin ah ZIUS Talk Show panin ah a thakin ah hong hanthawn nuam ing. En kha leh, hih COVID-19 le Tulsa communities tawh kisai in ah tua teng ci ni in ah, hun hong share ahi hi tengah, Pu Hau Khai hi ta leh Pu Tham Ung tungah a thakin lungdam hong ko kik nuam ing. En, live pan ah, Facebook live panin ah kikhan ah comments tampi hong kipia lak ah bel, en pawlkhat in i kammal zat khat le nih tawh na buai peuhmah in ah, i Zomite i ngeina hi mai in cin, i thugen pen COVID-19 ka ci, leitung bup pulnatna hi in ah, tua thu le Tulsa khua sunga om Zomite sungah hih natna tawh kisai dinmun tua hong kipulak hi in, tua kammal khat le nih tawh na na buai kei un cih tua a thakin ah hong gen beh nuam ing. Zomite tu khang hun a dingin ah kipilvang mahmah ta ding hi cih hong vaikhak nuam ing ei. En khai le, i ngeina mah bangin ah ZIUS kipawlna i maban dinmun le ma kalsuan zia ding ahi zongin ah pulakna ZIUS talk show khat in ah hi thulu khat in i neih hi manin ah tua thu hong pulak dingin ah ZIUS Zomi Innkuan US Executive Director Pu Suanpi mah zahtakna tawh a sam hi ning in, hehpihna tawh hun nong lak dingin hong cial ngei Pu Suanpi. Ei, lungdam. Pu Sawngteng, ya, Tulsa Zomite tamna mun mate, US gam a dingin Zomite tamna mun a Tulsa. Leitung natna bek hi lo in ah sihna dong ini, dahna kahna nangawn a tuah kawmkal ah Pasian in, lam khat panin ci lehang a dam teng ahi zongin ah mailam a bangci nuntak ding ahi zongin i khuasak nading, i nuntak nading a gel thei lai dingin i nuntakna hong hawisak manin ah zong lungdam ko masa hang. In a diakin ah hih COVID-19 tawh kisai pen i theihsa mah bangin ah a kilawh thei natna ahih manin ah hih USA kumpite ahi zongin ah mipil misiamte i bawl ahi Center for Disease Control and Prevention a cihte i guideline-te hoihtakin ah i zuih theih ding, thupi ding hi cih tua khatvei hong remind kik nuam ing. A ngai, i thu a ngai khempeuh, a za khempeuh mate. In tua thute na diakin bang hiam cih leh hih natna tawh kisai in ah a treatment ahih kei leh a cure ding, a damsak nading sangin ah kidal nading cih hi in ah, tua tawh kisai in ah a kilawh, a natna nei a om leh i kilawh loh nadingin khutsawp ding ahi zongin ah muk tuamtuam ding, mi tawh kithuah lo ding, kituam koih ding cihte hoihtakin ah a mi khempeuh in khatvei i ki-remind thak ding cih tua khat hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah Tulsa bang zong a tam diak lai hi in ah, tuni zong Tulsa khuapi ah i mite veh ding ci phial zazen ding hi a, tua bel sam ken cin President Trump hong vak laitak hi in mate tuni. A tua nangawn pen President Trump a hong paina a ding a mi a paikhawmte lakah President i staff a ci in ah President i nasemte mi guk bang COVID-19 Tulsa kilawh man ci ahi ve maw. In news ah AP Taren Thana panin ah AP Associated Press te i gen anna den lo in. In cih bang dan hi in, i kilawh loh nadingin ah mipi tawh kithuah loh ding ahi zongin ah natna nei i ki-upmawhte tawh i kithuah loh ding cih tua khat Zomi Innkuan lam panin ah khatvei hong tangko kik nuam, tangko kik nuam hi ni cih tua. Tua ciangin ah biakna lam thu tawh kisai in ah natna khempeuh pen Pasian in a damsak thei lua ahih manin ah, thu umte, tapidawte ahih manin tua thungetna tatsat lo a thungetna, thungente ahi zongin ah i vekin ahi zongin thu i nget tek ding. Tua tawh kizomin zong Zomi bup phial mah in zong a kituakin ahi zongin ah lungsim a hun le a ni a nai a kituak kei lian kei zongin i lungsim kituakin ah hih tawh kisai in ah natna, lungkham lungzinna panin ah i suahtak nadingin ah pawlpi hih upna lam tawh kisai bulphuh a kiphut kipawlna pawlpite in ah initiative ahih kei leh makaihna la in ah thungetna khat bang i neih zawh ding cih tua Zomi Innkuan min tawh zong hanthotna nei nuam hang cih tua khat i gen nuam hang hi. In tua tawh kizomin ah dahna lam ahih manin ah genvai tawh kisai tawm khat pulak nopna, pulakna hong nei nuam ing in ah, a masa in ah tu kum pen Pasian deih ci ding maw, ahih kei leh a khuahun zui ci ding maw, ahih kei leh na khempeuh, a piang khempeuh Pasian deihna ahih manin cih lamin la lehang zong Pasian deihna mah hi in cin, ahi zongin ah leitung chi le sa ah zong ei deihkaih thu hi khol lo ahih manin, le ei Zomi sungah a diakin USA gam sungah a om Zomite sungah hih COVID-19 natna hang hi ta se tektek kei leh, kinak sih mahmah in, ci ni in ah lamdang bang, ZIUSA USA genvai kipawlna pan zong lamdang nakpi takin kisa mai in, bang hang hiam cih leh genvai a lut tawh a lut lo tawh ci lehang tampi tak kisi in ah genvai hong lut tukum January kha panin ah genvai a lut pen tuni ciang dong a kiluang pham khinsa mate bang mi 14, hi 2020 panin ah tuni ciang dong pen mi 14 bang luang kipham khin in tua lakah mi 13 pen 100% 15,000 ta a kipia hi in ah mi khat ciangin ah 25% kipia in tua teng khempeuh tukum sung bekbek in ah ei mi ZIUSA genvai kipawlna hong lut a luangphamna tawh a kizang bekbek 2012 January kha panin ah tuni ciang dong pen 198,875 bang luangphamna a kipia khin hi cih tua hong zasak nuam ing in a tawh tua khit teh i genvai a kiphuh cil a kipat cil a kipanin ah Zomi khempeuh luang kipham nading a kiphuh ahih mah bangin ah tua pan ah a kigawm toto pen tuni ciang dong US gam sungah luangphamna genvai a lut a luangphamna a kinei mi 100 lian cing hi cih tua khat hong zasak nuam ing in mailamah zong hih pen genvai kipawlna i cih pen insurance dan zong hi, tua lo dan in ah i Zo ngeina dan a insurance zong hi ci-in ah tua khat hong theisak nuam ing in a mun a mual a om tek in te in ahih kei leh Zomi US gam sunga om Zomi khempeuh in hih pen i thupi lak a lam khat panin ci lehang khualamte in ah khangluite pau le ci lehang natna dahna ahih kei leh dahna munah zong tuibuk muam khat i kikhak vauvau, tuibuk um khat i kikhak vauvau dan in ah hih pen genvai kipawlna hi in ah tuibuk kikhak dan ah a mun le mual i pai theih loh hang i kikhakna ahih manin ah mi khempeuh in ah i thupi lak a i mapan tek khop ding, i mapan khop tek ding cih tua khatvei hong thum nuam, hong gen nuam lai ing in ah in genvai tawh kisai in ah hih bangin ah genvai thukhun ah sihna a kinawh tuah luat ciangin luang nga ta khit tak ciangin ah don khat kidong kik dingin ah don nga aitang, luang nga aitang kidong kik zel ding hi cih a om ahih manin ah a zenzen in genvai fund tawh kisai in ah kisapna khat a neih zenzen leh zong a sawt lo in ah don nga ai hong kidong kik kha ding ahih manin ah tua pen lamdang a beisa in ah kum khat a khat vei maw, ahih kei leh kum khat a nih vei kidong bek hi lo maw cih dan lampang in ah mite in i tel lo a, hih pen luang i sih mun le a kidong mun ding dan, sihgalna kipia mun ding dan in ah i tuat ding, i san ding cih tua khat. Tua ahih manin ah a sawt lo in luang nga ai hong kidon kik zenzen na khat a om leh zong tua hun, tukum pen i nak sih zaw deuh ahih manin ah kidong hi cih tua khat i telsiam ding cih tua teng. Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah, den a COVID-19 tawh kisai hong lehpai kik leng, COVID-19 tawh kisai i tuah takteh i Zomite a dingin mah tawh a mun tuamtuam a om, US gam sunga om lo ahi zongin ah India, Malaysia omte a ding ahi zongin ah lunggulhna tawh COVID-19 Relief Fund ci-in ah COVID-19 tawh kisai in ah donghu fund dingin ah fund zonna kinei in ah tua tawh kisai in ah tuni ciang dong online panin ahi zongin ah local Zomi Innkuan local kipawlnate tungtawnin ahi zongin ah Zomi Innkuan USA hi bank account panin ah huhna sum kipia thei lai hi cih tua khat hong gen nuam ing. A pia nuam i om leh zong sum online panin ah sum a pia ut ten zong online panin ah GoFundMe panin ah Zomi Innkuan USA ci-in ah kizong thei hi cih tua le local panin ah makaite, local Zomi Innkuan a makaite tungah zong ki-ap thei banah bank account panin ah zong direct deposit in ah kibawl thei hi cih tua. Tuni ciang dong COVID-19 Relief Fund tawh kisai a hong kipia khempeuh, a kikaikhawmsa khempeuh pen 9,350 kikaikhawm zo hi cih tua hong gen nuam ing in, tua tawh kizom in ah Malaysia pen nih vei kikhak in ah a vek a gawm 4,000 kikhak hi mah tawh. In tua ciangin ah India pen 3,000 kikhak hi ni cih tua pulak nopna hong nei nuam ing. A kizatna om, tua Malaysia le India, New Delhi a omte kikhak hi cih tua. Tua le hih COVID-19 tawh a kizom veve mah ahi in ah, ei a dingin ah i khawmpi mate, Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi zong ahi, Zomi khawmpi a kici kum nih halta a mipi tawh khawmpi a kinei zel pen bangbang ahi zongin ah i COVID-19 natna hang tawh hih pen bawl le hang natna lah siang lo, natna kilawh baihna mah ahih manin ah hamsa lo ding hi cihna tawh Zomi Innkuan USA Board of Director in ah kikupna kinei a, tua kikupna pen Zomi Innkuan USA kivaipuakna zui in ah Congress kici in ah innpi ah kipuakto in ah approval ahih kei leh thukimpihna khat kingen in ah amau hong thukimpih tak ciangin ah Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi lah a kici, Zomi khawmpi 2020 lah a kici pen a beisa hun a July kha weekend, July 4th weekend a kibawl zel pen tu kum lem thei lo ding hi ci-in kikhin to hi cih tua. Tua pen September kha kal masa Labor Day weekend a kinei dingin ah khin to hi. Tua kikhin tohna zui in ah Zomi Innkuan tawh kisai in ah, ahih kei leh Zomi Innkuan organization kipawlna tawh kisai a panmun letna ahi zongin, nisim mabante ahi zongin ah, tuate khempeuh Zomi Innkuan USA innpi in ah Board of Director te ahi zongin ah, Executive Officer te ahi zongin, amau teng in ah September kha ciang dong amau panmun tek, amau sepna tek a tavuan mawhpuak hong len suak uh hen cih hong ngetna uh, hong genna uh zui in ah a kisem suak hi cih tua khat hong gen nuam ing cih tua teng le, denai cih mah bangin ah i COVID-19 hangin ah ei minam sung ahi zongin ah, leitung bup sung ahi zongin ah, i mipi tawh i nasep khop nading ahi zongin ah, i nisim nekzonna khempeuh hong khaktan mahmah ahih manin ah tua tawh kisai in ah khatna i sep theihna ciangah ei kiveng ding hi hang cih tua. I sep theihna ciangah ei kiveng ding, kikem ding hi hang. Ei hangin zong mite haksatna i piak khak loh ding banah, mite hangin zong en zong haksatna i thuak khak loh ding thupi hi. Tua banah a thupi penpen ah ei sep theih loh thu pawlkhat om in ah, tua pen Pasian ap ding hi hang, Pasian kiangah thu ngen ding hi hang cih tua teng ken thupulakna a tomkim in ah hong nei nuam ing ei, lungdam. Lungdam ei, i di pu. En tuni ZIUSA Talk Show hong en Zomi Innkuan USA kipawlna pawl mite ahi zongin, US gam sunga om Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam pana makaite kuamah peuh in tuni a i mabante tu khang hun pau le ahih kei leh hih lam pau le transparency om takin ci ni maw, a kilangtang le a kuamah peuh i muh theih dingin i di pu in hong pulak thei manin lungdam. Tua bek tham loin mun tuam gam tuam a om Laizo u le nau, sak le khang, sim le ma, tuigal khanam Zomite in zong ZIUSA i kipawlna maban kalsuanna teng theihpih nading manin ah angtang ung cih tua hong theisak nuam ing. Theihsa mah bangin dahna le kahna, sihna manna thu ahi sam hangin US gama om Zomite in US gam leitang tungah sihna manna a tuah a leh luang ka kiphamna uh pen denin i di pu in tuni ciang dong a luang a kipham zo a mimal in ah 100 bang, 100 a cing lian in ah gen a, a bel a masa lamin pen ci mai ning, luang khat ciangin ah US dollar 10,000 tawh luang a kipham in, tuhun ciangin ah 15,000 tawh luang a kipham hi. Average ci ding hi a, a huampi in tuat to le hang Zomi Innkuan USA genvai kipawlna panin, genvai maban panin US gam sunga om Zomi laizom sihna manna a tuakte i luang phamna pen US dollar in million 1 val ta hi cih pen lam khat panin sihna manna dahna ahi hang a nungta Pasian panpihna le US gam sunga om Zomite pankhopna tha tawh angtanhuai takin ah, lungkimhuai takin ah ma kipang zo hi cih a thakin ah gen beh nuam ing in. En mun dang pana hong ente a dingin ah ZIUSA kipawlna bangzah tan hi zan hat hiam, ahih kei leh ko le ko ka kigen uh ciang ZIUSA kipawlna pen US Zomite sung panin ah kivaipuak zia a kipan thu le la vaihawm dan ahi zongin maban gel dante ah picing pen ding hi ci a kisialte hi ung ci mun dang pana hong ente a dingin ah hong gen nuam ing. A hang pen ko ka kivaipuak zia uh pen tangpi tangta tungah kinga, khua le tui tungah kinga ka hih mah bangun tangpi tangta khua le tui in thuneihna a kilat nadingin ah mun tuam gam tuam ah khua tuam ah Zomi Innkuan kipawlna kinei a, tua Zomi Innkuan kipawlna teng a diakin tu lian laitak US gam sungah 48 mun ah om a, mun 48 ah om in, tua pan in ah inn lam pau leng delegate ahih kei leh tangmi, ahih kei leh pala, tangmi le pala i ci ung in ah representative le delegate tuate, mipite ahih kei leh a mun a mual pan a Zomi Innkuan kipawlnate in ah hong puak kei in tua pen Congress ahih kei leh ZIUS Innpi ci hi ung. Tua ZIUS Innpi in kum khat in a tawm pen khat vei ahih, nih vei ahih, thum vei, sorry, kum khat in thum vei meeting kinei in kumcin khawmpi kibawl hi. Tua kumcin khawmpi sungah tua Congress in Board of Directors pawl pen secret vote tawh teel in ah Board of Directors 21 pha ung a, tua Board of Directors in ZIUS kipawlna i maban kalsuannate overall direction ci ni in ah tua kisai in ah makaihna la hi. Ahi zongin Board of Directors panmun len khempeuh pen in nisim mabante ah hong tanu in mangpang thei lo, ZIUS kipawlna maban makai ka sepna uh, ka mapanna uh pen ko a dingin full time ka nasepna uh hi lo, political party dan a nisim a ka nasep uh hi lo ahih manin ka mankal un ah ka hun valte pan un ka hih theih zah sun un ah a hanciam a kipiakhia ka hih man un in a diakin nisim mabante ah a tanu phadiak ding pen pawlkhat hong kisam ahih manin le US gam a om NGO te kivaipuak zia zui in Board of Directors pawl in day to day business nisim mabante ah tanu tapa ding executive officer dingin ah makai ci ni in tanupi ci ni in ah executive director makai in executive officer nga bang cial beh hi ung. In tua pen ko i kivaipuak zia hi in ah tu lian laitakin ah Zogam ah election kiteel khawng thang kei in khua le tui a ding nasepna den ah Pu Tha Mung cih takin hih bang COVID-19 bang om ciang Kawlgam bilbel a bel Kawlgam ki-ukna dan khat kizom pai ahih kei leh kizang thei in ah hih positive a nei natna ngahte pen amau le amau a kikep cing a, a kiduhcip kei leh zong thuneite le khangno kipawlna tuamtuamte in by force ci ding maw, thu pia in ah lencip thei un. US ah pen tua bang om thei lo maw ahih manin ah personal freedom ci ding maw, tua khat pen ZIOK te le ZIUS in kizang thei lo ahih manin human rights khat kizahtak zong hi in cin in ko tua tengah tua khat thupi sak mahmah hi ung cih maw tua. Tua hong gen ning in, in i mun tuam man gam tuam a i nasep dan a kibang loh dan te tua teng hong pulak nuam ing in. In tua ka gen manin mun dang a om kipawlnate sep dan pen man hi man lo hi cih zong hi peuhmah lo. Ahi zongin tu lian lai teng kiteel kuan hong hih manin party tuamtuamte gam makai ding kithawi takte in Zogam sunga dingin a diakin Kawlgam sunga Zomite a dingin ZIUS kipawlna i kivaipuak zia ciang nong ban uh hiam cih pen bel pipi gal khat panin ah hong to ngam ding dinmun ah om hi ung cih ZIUS talk show tungah Zomi Innkuan kipawlna min tawh hong pulak ing ei. In khai leh tuni a a diakin hot topics ci ding a kikup ding ahih kei leh tuni a maban kikup ding thupi a ka na teel sung panin ah gam le minam vai sung pan ci ning in, tua ka gen ma in kei omna Tulsa khuapi ah tu lian laitakin US President Donald Trump hong zin laitak hi in a thugenna zong den mahmah in ah man lian in. In tua mun ah tua tawh kisai in ah US gam sungah tu laitak a thang mahmah ahi Black Lives Matter mate, BLM ci ning in tua thu zong hong om in. In Tulsa khuasung bilbel ahih kei leh Oklahoma bilbel bel Republican stronghold ahih kei leh conservative state hi in ah i Republican lamte ahih kei leh tua President pa i thahatna ahih manin i Black Lives Matter te in ah tua ci zah in tha nei kei uh in ahi zongin ah i liberal state ci ding maw, conservative lamte i mawhsakna kammal a zang hi leng leftist ahih kei leh radical ci ding maw, tua lamte kammal dan in kawm hi leng California khawng New York khawng tawh kibang kei bilbel ahi zongin tua thu tawh kisai in Zomite sungah zong mun khat mun nih a kikupna za hangin, hih Black Lives Matter i cih pen bang hiam cin tuni a President Trump hong zin thu mailam hun ah gen sawm ni in ahi zongin hih a Black Lives Matter tawh kisai a thu a tangthute bel social media hi ta leh, current issue ahi zongin ah current affairs tuamtuam ah tampi tak news sungah mu khin ni in. Tuni a hong om ahi mah tawh, hih tengah ka seppihte sung panin ah nang bangci mu na hiam cih ciang mah tawh, amau i opinion khat hong dong pak ning ei. Hih tawh kisai in ah online pan ah hong enten zong, nang i muhna nong gen nop vua leh, hih panin ah pulak ding nong deih vua leh na comment gen lecin, i Black Lives Matter tawh kisai nang bangci mu na hiam cih ciang hi ziau. A tangthu bang hiam, kua man hiam, kua man kei hiam cih thu hi peuhmah lo. Nang bangci mu na hiam cih. Hih sungah Youth Director le ZIUS Board ah Vice Chairman Pu Dong No om in nang bangci mu na hiam cih tua, nang i opinion ci ni in na muhna za nuam ing ei. En zahtakna tawh nong lak ding ngen ing ei lo. Ai ve, in, Mudoi Pu Lungdam ei, in ka pau kizaih lum ing in ah. Detail in kigen kei in, Black Lives Matter ci US a i mivomte maw, in ah ko nuntakna zong thupi hi, palikte nong thatthat kei un ci in ah. A statistic en leng bel mivomte thongkia mah a si mah bangmah tam uh e maw, palikte khut ah hi in. A hang pen kei muhna bang a, a mivomte a palikte lam pan en ding hi leng, a palikte in a simmawh kei hi lo in, amau sungah a gina lo, amau i yakhain nong kituak a tam in. Tua tawh kituak palikte zong hi mivom neighborhood khawng ah a kenciate pen lau deuh uh e maw, kidawm den uh e. In Chicago khawng ah gangster i omna deuh ci khawng, veng hoih lote hi in. Palikte zong khial thei zaw deuh veve maw, i lauh ciang kikhial thei e. Gentehna mi khat bangin thau a sok ding tawh kibang, thau na pua kha lo ci ciang thau sok ding tawh kibang. Amau tua dan experience a na tuah khit uh ciang palikte pen khial pahpah thei uh maw, a gei a palik khat khawng a si khin a na liam khin khawng hi leh. Tua pen amah i fundamental pi tua in um maw. Nung a specific in bang gen George Floyd bang hi leh. Amah bang i palik, a tu tung a bel palikte khial mahmah ci pak mai ni maw, kimu thei mahmah in ah. In a yang tua a kigen ciang tua a palikte le tua a mivompa a sipa pen bang bel a kimuh khatna na hi tuak pha lo maw, tua kim ah kina ki tuak kha zel dan hi in a lung un a duai mel lo dan hi tuak maw. A yang bangmah tua lam a palikte khial ci ni in ah. In tua hi in a mivomte in ko a si tam deuh, palikte in kap lup tam deuh hi ci a ana genna uh hi in ah. Tua tawh kizomzom in amau ta pen hi crime vai ah, hi kithahkhak vai, kiliamsak vai ah hi in cin. A hiang tua sang a thupi zaw a hi uh, tulaitak bang ong nawh khan kei khat pen Juneteenth ci in ah. June kha 19 tua Friday ni maw, hi pen 1865 Texas pan a sal ci mai ni maw, slave te a nunung pen a freedom a piak ni uh June 19 ni. Tua pen bang zong holiday in, hi 10 ni ci pen a sawt lo in ong kipush in te maw, New York khawng a pan ong kipan in cin. Tua ciang federal holiday zong kina khat kha in te. In company tampi takin zong holiday a piaksak maw, in tua pen improvement khat suak ve. In kei muhna bang a, i muhna na gen ding hi leh, mivomte pen ei Zomite mah bang phengphang in a pil lo, makaite thu zong mang zo lo pha deuh uh e maw. Tua hi ciang zong Mikangte zong a ning mahmah mai in kei muhna maw. In, ei dinmun tawh kituah thei mahmah. Tu in kici leh ding daldal uh, ding in kici leh lum in kina pai daldal ci dan pian a tam dan in mu e maw. No zong mu lel na cin. In, a yang tua teng a tam man mah zong palikte zong a khut khial tam zaw deuh. I thongte bangte en leng. Tu mah in COVID vai mahmah zong en leng. US ah mi tu na million 2 kim a, statistic en leng million 2 kim in kinga in tuat pak in ah. 1% cing nai lo, US a million 350, 1% zong cing nai, 1% in a lang khong bek hi pan ahi ve. A yang mivom sung en leng, a statistic en leng, a percentage tam zaw thamtham maw. Chicago bang en mivomte tawm zaw napi in mivomte a ngah tam zaw. A mi tawm zaw, a ngah tam zaw. A suk zaw lai bel ei Zomite hi ven in a mivomte sang a suk zaw lai maw, i percentage en leng tam mahmah hi ciang maw. In, tua dan hi in, thuman lam ah zong haksa sa mahmah pha deuh. In, ei sang bel hoih zaw deuh veve lai sang in bang ci zaw maw thuman na. In, a Mangkangte tawh na, amau American standard in a kikhai mahmah ci ni na. Tua ciang a dinmun mahmah hi ciang amau, hi tua crime level bek pan hi lo, tua na corporate a zong en ta maw, tua tak Fortune 500 companies in US a company a lian penpen 500, S&P 500 na ci phial zong. Tua teng bang ah za lian CEO ci pak mai ni, top executive leader maw, CEO a ci zong om, tua president a ci zong, US na tangpi in CEO zang in a, chief executive officer. Tua ta mivomte li bek kihel pan uh ahi ve. A percentage leng 1% zong ngah zo lo top spot maw. Mivomte US a population pen za 12 kim, 12% kim. Hi, amau i population tawh kituak a, a mun tawm ngam. Indian te bang tam zaw tham maw. Indian te bang en pak leng Microsoft, Google te, Mastercard te a, India te mah, Asian bek lo, Indian te bek mivomte sang corporate makai tam zaw. In, tua ciang billionaire tu kum khawng ciang tam zaw deuh ven billionaire ci, sum billion 1 tung sia nei te maw, net worth ci ni na sum tang hi kei zong. Tuna mivomte thum le li bang pha panpan uh ei ve. In tua pen ei Asian te 30, 40 bang, 30 kim bang kivak in ta maw, Asian bek billionaire pen. Ei Asian te US hai le ei 5% kim bek pha, mivomte pen 12% kim bek pha. Cin, amau tua teng zong ong en en ta uh e maw, in a hi palikte i ong treatment bek hi lo, i systematic racism cin a, i corporate world ah, i education system ah maw, in koi dan in kikimna ong om ding hiam. Tua le ta maw i Senate en leng Senate i upper, Apollo do ci ding a, upper house maw, in i senator te 100 laka mivomte bang pen tu le ta thum. Leitung pen cil pan ci ding maw, kei le i US i history ah tu ciangciang mivomte 10 maw. En, Senate ah mivomte sang Jews te tam zaw lai. Jews te bang hi le politics ah amau direct a lut nuam khol lo, amau business science khong a lim lut zaw hi maw. Technology ah. Tua nangawn Jews te tam zaw ci ni na, I mean en le. Tua ciang hi corporate te zong kikum kum a la hi i top leader zong mivomte tawm lo. Google te bang diversity a report ciang amau report thei na. Asian te 40% dektak pha. Google employee ci pen big tech hi na, tua employee te pen hi US a sang penpen a kituah te pen a sum ngah na la maw, benefit khong a. Amau Google te a et uh ciang a US mivomte pen 1% kim bek pha uh. In, koici tamsak ding ci hi pen phang e maw. Tamsak ding a ci uh ciang a la, lam gei a mivom khat bangmah sem thei lo khat lak theih lo e. In a system tamtak improve thei in a. A tawpna khantohna ngol bel ei mi tung ken tuan mun mahmah. Ei mi tung i khantohna bel ei tung a kinga mai. Mivomte tung khantohna bel amau tung kinga in te amau nasep a hanciam uh hiam. Pilna a kin uh hiam maw. In a, i gei a mikang mivomte i mawhsaksak le a piang pha lo din mui. Tua pen kei bang a tawpna ah kan cih nop pen bang hiam cih leh hi mivomte lesson khong, mikangte lesson khong, Jews te lesson khong i ciang ei Zomi Innkuan phadiak, Zomi Innkuan member phadiak te din a. A lesson thupi penpen hita hita piang hi ciah i gen lonlon pen thupi sa khol keng in a, i theih le hoih zaw maw, kei bang a tua lam a lunggulh mahmah pawl hi. A tua sang thupi zaw pen hi knowledge te nei ciang, i history khong lesson hi ciang. Ken bang tua teng pan pilna ngah, mivomte a khangto lohna hang i theih le, oh, ei zong khang, hi ci leng khangto ding. Mangkangte a khantohna hang i theih le, ei zong hi ci leng khangto ding cih pen kei muhna maw, tua kana thupi ka sak om lo maw. History, tu hun a piangte khong ka et ciang. In tua pen, ei mite zong i khanto nop le, a tomin a, tua COVID vai te a kipan, i sang vai a kipan na khempeuh ah, Mangkangte in ong bangzah ta ong push nuam zong, ong khangtosak nuam zong, ei i khanto nop kei le kikhangto lo ek liang. In US a kum za kum tul bang i om zong maw, i lungsim a niam mahmah le. A US standard bel sang ei ciang overall in bel leitung dangte tawh tena bel sang in. I omna mun a niam pen, mi sang a niam zaw kiom dardar den ding. In tua in kei bang mu pah ngei lungdam i ciam, moderator pu. Sang lo mahmah ei lo. Hong kicingsak ziau cei. Nia, comments pawlkhat zong hong simsak ning in a, omte in zang no pei a ci zong om, thupi lua a ci zong om. In Lawm Thawn Pau in bel a hoih lo khempeuh Zomi tawh kibang cih liang zong hong pilvang dih vo na kampaute uh ci-in. A thu in bel a hoih lo khempeuh a kigenteh pah zong hi kei in, Pu Dong No bang ci lehang Youth Development Program sungah minam khangto le khangto lo bang tawh kiteh hiam cih a tehna ngiat na tawh laitak limtak research bawl in a hi na hin tua ci banga a tehna a bawl uh te i Zomite zong, na niam mahmah lai, na tuang niam mahmah lai i hih mana zong a kigenteh kha hi ding hi. In DC pan Lawm Thomas Mung Guite in ko, Black Lives Matter cih ding bek hi kei in, All Lives Matter cih ding hi zaw sa ing ci ei. A khit ciang, Philadelphia pian, Lawm Cin Go in bel ko bel, Black Lives ci kei ung in a, Black Lives Matter ci ve ung e ci in. Fort Worth panin a, a Black Lives lama panpih maw a koi lam bel thei keng in, Lawm Tul Mung in a, the best is yet to come ci ei, Pu Trump in a, Tulsa panin a, ci in a tua thapiakna hong nei ei. Tua teng comments hong gen beh bang ning ei. Nia lawmte sung panin a, Hau Khai zongin hong kuam lai a. Idi Pu zongin. Ni vai tawh kisai, ken zong pawlkhat bel gen thei om sa ei zongin. Idi Pu sam dih ni. Amah political science tawh buai ngai mawk ei ciang. Bangci mu ni a le, i BLM tawh kisai maw. Hih bel tangthu bulphuh hi in minority ten bel amau democracy paidan limlim a pen majority rule, minority right ci-in. Amah a tamzaw ten ukna အုပ်ချုပ်ရေး အာဏာ nei ding in ah, a tawm zawte in a khuana zi nei ding cih hi se ve. In tua tungtawn a amau i a khuana zi a leh zat uh i lam khat pan ci bilbel le hang ukna nei zo lo ahih ciang uh a minority ten pen ei a khuana zi a zang ahih kei leh gentehna in tu tawh kisai in bang mivomte, ciang in mivomte in amau i right a ngen uh ahih kei leh a tua pen vanzat a a zang uh hi cih tua danin khat a tom in a masa in a kei muh dan maw, in democracy pai dan khat zong ahih man a. Tua ciangin a tangthu danin a en le hang bel amah American te i system limlim ah zong constitution a bawl limlim uh a pen mi khempeuh i kim hi a cih uh pen tua mi khempeuh sungah kua teng kihel hiam cih leh property nei mihau bangci dia mikangte bek ahi ve. A huamkhak tam malin tua mikang mawkmawkte zong hi lo, mizawng mikangte zong huam zo lo lai, gentehna property owner white man maw. In a neih le lam a nei, sum le pai a nei mikangte pen all are equal. Tuate mi khempeuh a kikim hi a ci in tua hi in, a hang tua mah bangah zong mikangte gentehna in a Europe gam panin a America a lut ciang uh a sum le pai nei lo, US gam a tun theih nading a sum leitawi a tung in a US gam a tun ciangin a mihaute kiangah a thaman a pia kikte pen servitude ci di a, servant, amau i nasep thaman a sum thalawh uh pen amau pia kik in sila bel ci kei uh in, amau tua kammal tua bel slave ci kei uh in, mikang le mikang ahih man hiam thei khang in tua dan a na sem kik uh. Ahi hang tuate in pen right nei lo. Constitution in a amaute pen equal a sim lo. Tua tawh kipai a dan a hong paisuk ciang a, a kammal zat bang servitude ci in a, tua khit ciang mivomte ciang a slave ci ni, ci ni. In tua dan a, a mihing dan a zong a kibawl khol lo a, sila dan a kibawl, a mikangte bel neih le lam a neih ciang bek a mi dan a bawl, a neih lo, a neih kei le mi nasem. Ei pau ci le hang innten ci phial di a. Ahih kei le khanglui pau ka za ngen ei pau hi a lian bel ahi hiam thei keng in bawi lut ci in a, mi inn a bawi lut a lut te pawl dan khat. Tua dan a hi in. Tua pen a tangthu ci ni. In a USA te i pai dan. Tua tungtawn a numeite zong a pai lo in numeite bang 1920 ciang khawng a vawh a khia thei pan veve ci ni. In tua khat in hih tawh kisai in a mivomte i amau a right pen, minority te in pen i tha di pen right bek. Lam khat amau lam panin en le hang bang hang hiam cih leh a rule အုပ်ချုပ်သူ a om zo lo ahih manin a, hih danin gen le hang Kawlgam ah pen ei minority kihi in, Kawlte ahi lo. Ei pen အုပ်ချုပ်သူ a, a uktu a om kha lo ahih manin a, ei a khuana zi ahih kei leh ei i thautang di pen ahih kei leh i galvan di pen a khuana zi tua bek om. Tua ciangin a amau zong tua a khuana zi a zang, a zat theih zahzah uh, a zat theih nading uh ahi uh hi. In tua pen kei ngaihsut dan a, amau a dingin a panmun nei lo ahih manun a khuana zi a zang uh hi cih tua khat. Tua ciangin a lam khat leuleu panin a amau i philosophy ci di a, ahih kei leh amau i ngaihsutna bel mivomte le mikangte in mivomte pen hih zah a a tualniamna pen, minority ahi hang a tualniamna pen amau i philosophy lian ah amau hih mikangte sen a tun zawh nadingun pen resource, ahih kei leh kipattahna ci mai ni, ei pau in a, a kicing nei lo hi cih. Cihnopna, pilna siamna maw, laisimna maw, ahih kei leh kim le paam hon khantoh nadingah a kisam, environment a a kisamte khempeuh mikangte danin a access nei lo ahih manin a tualniam hi cih amau sandan khat om. Zong hih human right viewpoint panin en le ahihna ciang om mah maw. Cihnopna Kawlgam khawngah zong i buchohte i tate pen sang hoih kah ahih ciang uh a lai hong pil zaw pah. Hua buchohte i tate ahi lo, Mi mawkmawkte pen sang hoih kah zo lo, cia lai a pil ding zah hong pil zo lo. A khuak a hoih dan, a cim dan a kibang ahi phial zongah amau resource access a neihna uh tungtawn inah pilna siamna hong kilamdang cih bel, lam khat panin a fact ci-in ah en le hang zong ahi thei thu hi. Tua amau zong tua huaila a zong ahi uh zong tampi om. Ahi zongin ah lam khat panin ah ci le hang a mivomte i nuntakna bek a thupi hi cih lampangin la leuleu le hang bel, amau zong human ahih leh mi khempeuh zong mihing khat hi ding ahih teh cih lam khat in ah i ngaihsut san, i sansiam ding cih tua khat ei bangin kei ngaihsutna mate in amau i nuntakna bek thupi hi kei in ah ei nuntakna zong a thupi. Tua mah bangin ah ei zong USA dingin ahi zongin ah Kawlgam a dingin ah lam khat pan ci le hang a rural lamah i pan zawh kei leh bel i rights i zat ding bel a thupi. Tua hang mah zong UN khawngah, UNO khawngah hih social and economic cih khawng ahih kei leh indigenous people right cih khawng a kihihna pen minority right protection dinga kibawl. Tua pen amau i thautang thauvui in tua khat a zang uh lamin kei bangin mu ingin, ahi hangin ah a thupai zia lianah bel, tu tunga bang a thupai zia lianah bel a khatna palikpa khial, palikpa khialhna a respond kikna uh zong mivomte zong khial kik maw. In bang hang hiam cih leh a respond kikna uh ah a cianphelh lua uh ahih kei leh a sep a bawl dan uh, a respond dan uh upadi lanciang a tai hi lo zaw cih khat. Tua ka cih tak ciangin a pawlkhat in hong nial uh tin cin a sandah a piah khawng uh ahih kei leh lungphona a neih khawng uh upadi tawh kituak lo maw cih lampangin hong gen kha in cin kei gen nop pen tua hi lo zaw in ah a gamtat luhek dante uh mate a ngetna uh bel nget theih mah in ahi zongin ah tua dan a mite i muhdah liang dinga a ngette uh pen bel khengval lo deuh ding in cin ah kei bangin mu ing e. Tua khat ahi zongin ah leitungah pen a tawpna bangbang i ci zongin ah humans, mihing pen a nungta ganhing i mawk le hang ganhing va cih ciangin ah kiza niamsak lua bang ahi phial zongin ah, mihingte a paleite, a tu philosopher te na, mi khempeuh pen political animal hi, animal hi a cih dan deuh khat in ah lamin gen le hang mihing khempeuh pen a nungta ganhing ahih manin ah i tui a khaw ahih kei leh i ngaihsutna a sang le a niam a kilamdang hi na ganhingte tawh i class di a, i classification lam panin ah en le hang a kilamdan luatna om lo. Tua i ci a tawpna ah pen mihing i lungsim ah a thahat hat ahih kei leh ukna a nei zozo pen power, mighty is power ci dan bang, mighty is right ci a, bang a, a thahat zawte i pen, a thahatte i thugen khempeuh pen a man hi cih san dan pen ahih kei leh a hathat a gualzo hi cih pen bel a lampi tuamtuam tawh a ki-en thei ahih kei leh a ki-en kiukiau thei hangin ah a tawpna a puai lian bel tua hi veve maw. In cihnopna gentehna khat hong gen leng, leitung galpi nihna in ah Germany te ahi zongin amau in gal lel, gal lel ahih tak ciang a pen galvai tawh kisai supna baina khempeuh ahih kei leh sitfung zung pen ahih kei leh galvai tawh kisai a tayasui thukhen zum ah a kitun pen amau hi mawk ahi. Lam khat pan ci leh ahih leh American te a gualzo lo hi len zenzen leh Hiroshima a mi a thahte uh, a khangkhang a mi a site kuaman tayasui zung tun zo lo mawk ahi. Tua ciangin ah, tuate dan khat in ah amau thahat zaw ahih ciang amau thukhen zum a tun zo ding om lo. A ka gen nop tak a puai lian ah bel a thahatte in ah amau i vaihawm hi mawk ahih ciang a, a thahatte i gen dan hong man cih hi in tu tung a, a gentehna mivom le mikang vai ah zong mivomte a hat zaw bang hi leh amau cih dan hong man ding in, mikangte a hat zawk leh mikangte cih dan hong man ding cih dan pian khat a leitung pen a lengleng dan hi cih tua khat kei muh dan hong tungtat nop pong ning e le, lungdam e le. Zang nop mahmah ei, dena ka gen sa mah bangin hiah, Facebook page pana comment hong pia nuamte in zong pia un la, a zenzen in ah, kei ka muh pak ah, Singapore pan Pu Pau Khan Khu mu veng in, Yangon panin ah Ka Pau Sian Lian mu veng in ah, hih vaite nong kup nop vua leh tua a kizang program pen Zoom tawh a kibang WebEx hi in ah nong kah nading in ah hong sam hi ning in. En, hiah, tua Black Lives Matter i cih mah tawh, i lungte i nuntakna thusim ding hi ci mai ni in ah, thusim huai hi. Tua dan in ah a khum lam in ah khiatsak ni in. Hiah, Pu Hau Khai zong, Pu Tha Mung ahi zong a kup nop le amau i ngaihsutna sam ning in. Tua ma in, dena Pu Dong No i ta le, Pu Suan Pi hong gente uh ahi zongin, man gen mai ni ci leng, a thu man maw man lo cih ka gen sangin ah, a tangthu mah tawh, a tangthu ah tua ci in cih khawng gen sang, a huampi in bel tu lian laitak dinmun ah, US gam sunga om Zomi tampi takin zong thei khin, experience khin in cin, mun dang a omte in hong theihna zong, US gam bel vantung gam a zom ci mawk ni in ah, a cihna mun zong dinmun tuamtuam panin leng bel hi peuhmah in cin. A diakin US Zomi a tung masa pua tampi tak pen biakna siksan a tung suak in ah, biakna lam pan a tung suak in, i kizoppihte le i kholhpihte zong biakna huang sunga om mite, ahih kei leh upna, ahih kei leh tapidaw sung le, lungsim picing ci ding ah, upna sungah a kiniamkhiatna, ahih kei leh itna a nei phadiakte tawh kikhawl kha in tampi takin zong thei kei in ahi zong, tu khang hun takte US ah Zomite all walk of life ci ni in ah, mun tuamtuam ah hong kithehthang takte i kim i pam a ki-ette bel bangbang i ci zongin ah, a min sian lo leng ci phawk ni in ah, mikangte bel kiphasak zaw veve uh hi cih bel tampi takin kituak kha veve maw. En gen nei na in ah, amau cih bangin ah a khal a nei ci in, amau bel a khal a nei lo a kituat hiam thei khang in, a khal a nei ahih kei leh, Pu Suan Pi cih dan minority te ci ni in, tuate khat le mikang khat in ah company khat ah na sem khawm dingin, a pilna a siamna uh le a thahatna uh ahi zongin a kivakna uh a kikim sinsen ahi a leh mun khat a dingin zakhan nading hi leh bel, a mikang pa in bel, a mikang nu in bel ngah masa zaw veve. Kei leh zong, nasepna management ahih kei leh a thunei zaw deuh ding dinmun ah om leh bel, hih gamdang mi ahih kei zongin, minam neu ahi zongin a khal a nei khat bel bel ngah masa lo hamtang hi cih bel, ei nisim a i tuahkhak thu hi in. A Zomite bilbel bel i tangthu sungah i gam hong piankhiat zawh, Zogam in suahtakna ngah ci ding maw, ei le ei kiukha hun a kipan ahih kei zongin, Kawlgam sungah i kipemta ahih kei leh belpawl a kipan minam neu dinmun le a guallel lam, a tualniam zaw lam ah hong ki treat den kei ahih manin, i lungsim khat le i zia le tong bel sep khin in, a US gam, a Malaysia gam, Singapore i tung zong a, i ne i lunggulh pen bel nisim nuntak nading, nei le lam a ding, an nek tui dawn a ding hi mawk ahih ciangin, hong kisimmawhna ahih kei leh Mangkangte in ah, hong kithusim le thuneihna a neihna uh, human rights a ngahna uh, equal opportunity a ngahna uh cihte, ei mite in tua lian kingaihsun kha ngei khol lo ahih manin, thuak keikai a na a kisem toto hi in tampi takin. Tua lam sang a bel, tu lian laitak a media te kammal zat mah tawh white privilege cihte, white supremacy i cih bel, bangzah ta in ah US gam pen leitung bup ah rule of law, human rights omna i cih hang, a tawng ah bel om khinkhian veve hi cih bel kitheisa ing. Tua khat, a langkhat leuleu ah, dena Pu Dong No cih dan mah in mivomte a diakin tu lian laitak tua thu ahih ciang, mivomte pen bangbang i cih zong a tualniam zaw veve maw. Dena Pu Suan Pi in ah amaute pilna siamna lam hi ta leh khantohna lam ding ah access bangci a kipattah theihna ding dinmun ngah kha lo cih zong tampi tak, a hang zong le hang bang hangin tualniam hiam mah tawh cih zong leng tua bang dinmun tampi om in cin, tu lian laitak bang a, media te hi ta researcher te na muh phat diak pen, mivomte hi zah ta guallel kisa, tualniam kisa, a lungkim lohna uh le, ahih kei leh a kisimmawh diakna bang hang hiam ci a kikan ciang, a mivomte mahmah zong amau i human capacity, human development khangto lo lo. Tua a khanto lohna hang pen a kumpi i system le mi simmawhna hang cih ciang bek hi loin, amau mahmah in, ci mawk ni maw, amau mahmah in develop theihna dia innkuan sung kivaipuak, innkuan sunga kipattah zia kipan limtaka innkuan gina a suah theih nadingun in amaute in nisim nuntakna ah cih theihna dongah hamphatna na ngah zo lo. Ci mai ni in ah, nuntakna haksa sung na khang kei uh ahih cianga a tu le tate uh a khang a khang a, pilna siamna a zon ding sang vua, bang ci na phengphi in na kisia in gamtat a le tong na kisia semsem in, a sawtnate, bang ci ding ia, nuntakna haksa luai cianga zi le ta a kinei uh hang innkuan pen kisia in, nu le pa nei lo tu le ta pen tam lo mahmah ahih manin hih teng hong khankhiat ciang tu generation pen tua teng hangin ah hih zahtan mi vomte kitomna khat bang om leh tua generation tu lian laitak a hat laitak hi cih tampi takin mu uh hi. En hihte gel khin khai le hang, Zomi tawh genteh le genteh lo, genteh lo bel thu tuam hi bilbel in cin. En a nunung pen a thupiang lian ah George Floyd vai mah tawh Minneapolis a palikte in ah tua George Floyd a go panin ah a netlupna ci mai ni in ah tua bel thu tuam ci phot ni in ah, en leng bel, mi vomte adingin ah hih ci bang din a tual niamna uh ahi zong mikangte in ah mi a rule of law le a thukhunte zui a kidawm taka a makaihna uh ci ni in ah, ahih kei leh, Pu Suanpi kam kawm le amau pen by this right ci ding mah, amau i power neih zawkna, gentehna in ah power neih zaw bek hi lo in ah constitution sung bangah zong mihing kici khempeuh kikim ding ci napi in ah a tua a kikim a kigelh laitak mahmah a zong sal nei pah phot ci mawk pen mah tawh kikim lo khin ta. A sal pana a suahtak zawh uh pen a constitution a kipsak zawh uh kum tampi khit ciang hi pan lai ci leng maw. Ahih cianga amau mahmah in zong a thukhun rule of law a cihte zui mahmah uh ci napi uh in a langkhat ah Kawl tapau le a kuai a pen, hih bang ci ding mi netniamna ci ding maw, mi khempeuh a kikim a, thusimna pen na nei lo veve cih pen mi vomte in khuang phawk le na na sa gige tampi takin tua dinmun a om laitakin tena Pu Suanpi cih dangin, thuneihna ahih kei leh kumpi za ahih kei leh government sangah a na kihel dente tungah amau i right pen a pulak loh phamawh pen a kum 10 loma kipan na kikholto, na kikholto, na kikholto in a hun a hun a bel hong puak kham zel. En kei mimal bangin bel a hi ci gen in kongzing kam danin bangmah numei naupangte kam bangin ah bangmah thei lo danin ah Kawl tapau le a ui phan ziau ding hi leng bel ahi tu hun tektek pana hi George Floyd tungtang pana amau i thuneihna ahih kei leh amau i hamphat nading hong tang ko a hong hanciam uh sangin a cil a padin a the black president a om thum nate President Obama hun bangin ah bang hangin ah hih zah ta in ah tawsawn lo hiam mah tawh a thuneihna uh le amau i nuntakna Black Lives Matter te in ah amau i hamphat nading ahi zongin amau i rights a thusim nading ahi zongin hi white supremacy ci ahi zongin white, bang ci dia privilege cihte a ventuam nadingin tua lai in bang hangin ah kitom lo hiam, kitom cih kammal ka zat nopna revolution ci ni in hi lo hiam cih pen kei bangin, bang ci ding a beisa thu ahi hang, kongzing kam le tua khat bel, question dong nuam peuhmah ing. Ahi zongin tua pen min zo nai lo bel hi ngel dingin tua ci banga kitam ding le kitom dinga om om toto pen hi George Floyd tungtang tak ciangin ah George Floyd pen palikte in ah simman palikte thuman lo lua in palikte mun khat a bel, a palikte nangawn kimawhsak suak in a gambup ah palikte nangawn zong bei ta hen cih nangawn dong a activities ci ding maw hanciamna khong bel ong om in a taktak a thubulpi tua hi khol lo in, a yen khan a thubulpi taktak pen bel amau i rights a ning a revolution pen hih siksan a ong thahat vat hi ci bel bilbel ing. Kei dingin ka kituat ciang hih ci banga revolutionary movement khat bel i neih ding takte, amah evolution dana damdama i hih sanga a hawt mahmah le tangpi ei mipih dingte i lungkim loh nading hun thu khat a om tak cianga tha sana i kitom ding pen a hun hoih pen hi kik bilbel leuleu ahi ve. En tua hi cianga a langkhat leuleu ah US gam pen a lamdang ci mawk a khel tak ci ding maw ai kei leh i theihsa mah banga khat in ah, thu khat om in ah buaina khat a piana le amah party ci mawk nin conservative le, bang ci liberal ahi kei leh Republican le Democrat a om den kei ahi in ah hih ci bang gambup thu buaina a om takte, party te politicize ci ni in ah nainganyi tama lamte in ah amau i nainganyi a khuai ngi political benefit a theih nading uh a tua husa bawh pahpah uh ahih cianga Bawh lo la phamawh ci mai ni inah, kiteelna ah thuneihna a ngah theih nading bawh hong kibem lo phamawh ahih ciangah, tua hong bawh manin tu lian laitak bang CRL ah ci mai ni in, palik bang kisam lo hi cih bang zah dong ding inah, a pau ngam zah dong ding, gam institution khat peuh a sia zo dah zong ding inah, tua khat bel hanciamna hong om to kei in, tua lah dena ka gen revolutional movement khat a ding inah a hoih het lo khat hi leuleu hi cih pen bel, ei bang tawh a kikum thei ding hi bang, kei bang a tua Black Lives Matter lamah om hi leng tua khat bel theihhuai sa pek mai. Ahi zong a langkhat leuleu ah revolution khat peuh a om nading, a gualzawh nading, a tangtun nadingin pen hih ci banga thakhat thu a kitom theih leh kitomna tungtawn a ei a tualniam mahmah minam inah khuasung teng susia kei ding, inn le lo teng hal ding, khua le tui khempeuh susia mang ding cih tuate lamah i pai khak a le bel cikmah hun inah lawhcing ngei lo ding hi cih pen bel, amau mah in zong a theihhuai leh bang ci dia, hih lam peuhmah pen a diakin US a om Zomite in zong tha i piak kha khet loh ding cih bel kei bangin bel, kei mimal min tawh bel kuppih nuam ing ei. Hih pen ei expertise hi khin lo ahih ciang ei mimal muhna a gen ciang ding bekin ah hong sang un la. Hih tawh kisai, Pu Hau Khai zong Pu Tha Mung na ngaihsutna na pulak nuam uh hia, kam khat kam nih na khut hong lam bo. Ai ve. Hih tengah comment sungah ai ve, comment tam lua a kigelh kei inah. Zang Nop khawng mataw, lungdam cih khawng bel om in, lungdam peuhmah i tha hong piakte ahi zongin mataw, hih vai a limtaka hong en totote tungah nakpi takin lungdam cih tua hong gen nuam ing. Ya, a nung khatah a lawm Tawng Khan Khual in Charlotte, North Carolina pan hi ing. Ka nasepna ah US omten Africa pana hong pai mivompa simmawh veve lai ta zen ve aw ci. US a gen nop ah US a om mivomte mah in tawh Africa pana hong paite mivomte bel simmawh lai veve nuam uh hi cin. Tua bel om takpi ding hi. En, hei ang dena, Pu Dong No gen takin bangbang i ci zong a tuang nuam dun mun pana a suakta nuam hi phot i cianga ei zong a khangto nuam Zomite zong Kawlgam sungah zong a zawng pen le a tualniam pen le a ai pen ci dah ang kiciamtehna pana ei zong a gualzo na hi men tampi tak bel i etteh ding om in cin. Dena Pu Dong No in hi S&P 500 mah tawh, corporate 500, a sang pen 500 te laka bang a zong CEO pen nih le thum bek om ci mawk bel. A diakin a gamdang mi veve a simmawh theih ding a om veve Indian, India, Kawlgam gei a India pana mi tu mi siam tampi tak, mi a tampi tak pen S&P pana 500 sungah zong CEO tampi tak ana om na hi gige ngei mah ai ve. En, gentehna in ko company bang a zong mivom khat bek mah om zo mawk mah ai ve bilbil in. En, India te bang tam, Asia khat le nih cih bang no. Tua bang peuh om kik bilbil in amau mahmah zong amau lam panin ah, tua Al Sharpton cihte mah tawh amau dang bangzah ta in ah kitom in revolution movement huang amau mahmah in zong kito deuh ci ding maw, kilaptoh theih nadingin ah education lam ah zong access zong mun khat ah university college tampi takin zong a special privilege pia in ah kahsak napi uh in amau mahmah in zong kipuah pha lo hi cih pen bel a kimu thei veve. A hiang i theihsa mah bangin amau pen bang ci ding a kitom theihna mah ahih manin ah hih kammalte bel amau lakah gen le hang ei a dingin zong a hoih lua hi khol kei. Hale, i thugen sau zel kha in ah, a banah thulu ka gen nop ah hi thei hi leh, i tengah zong dena ka sapte hong kah thei leh cia ka na cial hi na hong kah thei kei in ah. I thulu a nunung pen a bel, a nunung pen ka ci a, thulu a pai toto den kei suak in, en post COVID-19 Myanmar ai kei leh Zogam politics vai hi na. En tutung bel bang ci ding ia special guest ka na sap ding, hi COVID-19 le pulana hang mai na a mun a iam na ciat ah kiman lah tek ahih man ai kei leh kibuai tek, kilungbuai tek ahih manin ah kuamah zong na cial man keng in. Ahi zongin hih vai tawh kisai in ah news danin mah tawh update kei thei ciang hong share sawm ning in ah. Social media i muhsa mah bangin tampi takin Zogam mah zong kilunglut veve in, en COVID-19 bang zong Zogam bang zong a veng tap hial dana i ngaihsut hi in cin, Kawlgam ah zong tawmkhat hong kihong zaw deuh ta in. En tua le Kawl kumpi thuneite in, Election Commission te in ah, November kha sungah election kibawl ding hi cih a thu in ah tangkona hong nei in, tua tangkona om tawntung in ah Kawlgam Myanmar politics le Zogam politics gen ding i hih mah bangin Zogam ah social media kongzing ah thu hong ging khek uh ci ni maw. En ei a diakin tuipi galkai Zomite bangin zong tampi tak lunglut in kikuppih in gam sunga omte zong amau mun mual tekah tu media khantohna ci ni in ah le a tangzangna zui in ah video conference a diakin Zoom kizang pha diakin Zoom meeting bang kibawl phangphang kei in lam khat pan a nunung pen ZAUS talk show i bawl le tu kikal pen hih Myanmar politics le Zogam politics issue ci ding hi a, title sungah bel activity tam peuhmah, news tam peuhmah ci ding hi. Tua ka gen Kawlgam thu ding in ah UEC, Election Commission in November kha in election om ding cih tangko. Ahi hang a ni a kha limtakin kipsakna nei lo. En NLD lamah makaite bangin bel November kha in bel bawl zo sam kei inteh, i COVID-19 hangin ah December kha hi zaw inteh cih pen kongzing ah zong i zak ci ni. Pawlkhat leuleu in January dong khawng khin kha thei inteh, ahi hang January val ki a lot do terms a bei hun zong hong kituak ta. En government handover zong a hun hong nai ta ahih manin tua val kan bel khin to thei kei inteh cih ciang om, tua thu om ci ni. Tua thu tawh kizui in ah tu lian lakah ruling party ka cih NLD kumpi in, NLD party in ci ni, NLD party sungah amau CEC meeting hong nei in bangbang hi leh 2020 gambup kitelna sungah MP, Member Parliament mah tawh tangmi ci ding maw, palai a ci zong om, tua ding in ah Kawlte pau le kozale lawng i manlang takin i teel masak kul ding hi ci-in a CEC in thukhensatna hong bawl uh in, tua pen ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ ci ding Monywa Aung Shin in zong hong pulak, tuate U Win Hteng in zong pulak. En ahi zongin 2015 election kitelpi lai in ah hih kozale lawng MP candidate ci ni in ah Kawl pau a zang lote a dingin kozale lawng teel dan pen 2015 tawh a kilamdang in a democracy dan zui zaw in ah vaihawm ding hi hang. Ahih kei leh Kawlte pau le kozale lawng ရွေးချယ်တင်မြှောက်ရေး, ahih kei kozale lawng ရွေးချယ်တင်မြှောက်ရေး tawh kisai လုပ်ထုံးလုပ်နည်း, ahih kei leh MP candidate selection bylaw ci ding maw, rules ci ding maw, tua khat amau EC in ah khung in. A beisa in zong koici bawl hiam cih tangthu khat bel om in cin. En tu tungah bel a tuam in ah township level ci ni in ah မြို့နယ် township committee te in မြို့မိမြို့ဖ amau party sungah a muan a suan khuanu khuapa nga cial dingin township committee teng tawh kikum khawm in hih MP candidate a ut teng amau party sungah amau i thukhun zui-a candidate thei dinga kilawm a ut teng sam dingin tua sung panin teel ding hi cih ciangin ah tua thukhun hong bawl uh in. I theihsa mah bangin tua thukhun zui in ah lam Tedim hi ta leh, Tonzang hi ta leh, Kawlpi hi ta leh, ei Zomite i huamna, i theihpihna ciang ci ni mah, i lunglut ciang. Tua tengah MP candidate ding nungkal sung tengin ah hong teelkhia zo ta uh hi cih tua news lo ciang tawh a gen i phot ni. En kei muhna lian bangah bel NLD in 2015 a MP kozale lawng a teel dan uh sangin a democracy dan zui in ah hong kalsuan uh bel gam a dingin ah a hoih zaw in mu ing. Bek tham loin Zogam sung a ding, Tedim hi ta leh Tonzang a dingin zong ahi zongin, ahih kei leh Kawlpi ahi zongin, Chin Pyi Ne buppi a dingin ahi zongin kilawm kituak zaw deuh le kilawmsa ing. En ahi zongin tua a teel dan mahmah zong en kik leuleu le hang, a lamdang leuleu khat ah gamdang a diakin tuipi galkai Zomite bangin i pil i siam loh hang i kim i pam in hong theisak, hong experience sak in en bel bang ci ding hia, kiteel dan ding, mipi thuneihna koici bang kalsuan ci pen i sin et loh hang i theihsun pawlkhat om in, tuate tawh i gente ah i etteh takte amau hih dan pen township committee pen kua teng kihel ding, ahih kei leh khuanu khuapa kua teng kihel ding cih pen thukhun cih bang zong om se lo in, a township committee ah ukkatha pa in ah ama i mam leadership ama mam na nuai ah a deih teng pen teel thei ziauziau dinmun ah om khatna. Tua dih ciangin a teel teng pen pyine state level a party executive committee ci ding maw, party pyine committee in khitkhia thei lai ci ni maw. Ahih kei leh sittel dingin a kisam banga amau kipsak thei. A tua ciang tawh a kip ding hi nai lo lai in ah, a gambup committee khat nei uh in ah, mun khat ah a genna a bel, NLD in a gambup kivaipuak zia ah, Central Committee, CC a kici khat om in, tua khit ciang Central Executive Committee, CEC om in ah, a CEC sungah bel tu lian laitaka makaipi teng in a Central Committee ah pen bel tampi tak ci ni maw, gam kilamdan hi leh amau i party sungah a parliament suak ve. Ahih kei leh ZIUS bangin a board cih dan in cin executive branch khat bel nei sa maw. A tua CC Central Committee ah state level ten puak to dingin tua ten pha a sak leh CEC tungah puak ding ci deudau in ahih hang a nunungah media tuamtuam ah genna uh bel state committee in ah CEC tungah puak ding, CEC in kipsak ding cih ciangin ah, step by step ci ni maw, party sungah democracy dan in ah a kalsuan hang a tungsiah a, Kawltapa le Bahu Senate, central leadership ci ni maw, central ten a deih kei vua leh hemkhia thei, ahih kei leh khaktan thei, ahih kei leh a dang khat a kiteel nading a puak kik thei cih khat, thuneihna khat party sungah kivaipuak zia khat nei veve uh hi cih tua ei kong zinga om numei naupangin a theihhuai khat in mu ing. En tua khit teh, Tedim Tonzang lama om i mipi sapite sungah bel tampi takin NLD pen bangbang ahi zongin ah tukum hong han mahmah ding hi ci-in ah, tua khit teh pawlkhat leuleu in NLD bek mah in gambup ah thuneihna hong nei zo ding ahih manin NLD party bek mah tha pia ni cih khawng ahi zongin tua khit ciang pawlkhat leuleu in ah, a beisa tam sungin ah gam a ding khantoh nadingin ah ZCD i teel a, ZCD in ah khantoh nadingin ah i khanglam ci mai ni in ah i mipi sapi veve Khalkha Falam lam khantohna tawh tehna in ah bangmah sem zo lo ahih manin a ci liang bang om maw. Bangmah sem zo lo ahih manin ah tutung pen NLD pia ni a ci zong om in kilawm mahmah maw, kilawm suah mahmah le bang ci liang exciting mahmah dan khat le lunglut huai mahmah khat in ah hong om in tua sung panin ah Tedim lian bangin ah, Tedim panin ah, Kawlte pau in ah Kawl Pyithu Hluttaw a dingin Pu Piang Suan Mung ci, ama i tangthu zong social media tampi tak mu khin ni in, tate Amyotha Hluttaw ah Pu Hang Khan Lian ci in ah, Pu Hang Khan Lian bilbel bang bek kei a dingin ah ka kithuahpih mahmah khat suak in, Zomi Innkuan Singapore sung hi ta leh RD sang ah zong ka sang kahna uah ka lecturer khat uh hi bilbel in, 88 lai in zong ka advisor khat uh hi in thei mah bilbel ing in. En tua khit ciangin ah, Amyotha Hluttaw nih a om in ah, kei theihna ciangah North le South in gen ziau ni in ah, Myanmar le Labual ci ni in ah, Tedim a dingin Myanmar lam a bel Pu Hang Khan Lian, Labual lam a bel Pu Thang Do Cin, tua ding. Tua khit ciangin ah, Pyine State Hluttaw a dingin ah, MP dingin ah, i Myanmar lamah Pu Thang Tuan Pau, en tua khit ciang Labual lam Pu Mang Hen Dal, cin Pu Mang Hen Dal pen tu lian laitakin ah Wungyi Minister panmun a len in amau teng tua pen news dan in hong update ning in social media i muh sa hi sa mah. En hih teng bangci kiteel hiam cih tua khat a lunglut huai khat bel ka gen nop khat ah, en a i gen mah bangin, party Bahu committee te i thupiakna bangin amau zong Myone committee te na kiteelna bawl in Myone committee sungah a kah thei pen bel 16 hi in ah, 17 pha in ah, tua khit ciang mi pha nga tawh a vekpi in 22 pha ci-in, a hiang vote a khiat uh teh mun khatkhat ah a vekpi in gawm leng, 21 a pha om, 22 a pha om, pawlkhat bang lah 30 thum bang a pha om maw. En US gam bang hi leh bel review a bawl huai mahmah dinmun ding dan in om. Bel a party sungah amau i kivaipuak zia a ning a tawng in ah press conference ahi zongin tangpi thei dingin hih cih pen bang hangin a vote hih zah pha hiam cih tu dong thusuah ci ni in ah press conference bawl nai lo ahih ciang tua pen ei i Kawlte pau lo vui phan thei hi kei ci phot ni. In Tonzang ah zong bel kei bang ka theih a tam lo hang khat le nih bel thei ngel veng in ah, en Tonzang panin ah in Pyithu Hluttaw maw, Pyithu Hluttaw a dingin ah Pu Suan Khan Kap ci in ah tua na teelkhia uh in. Tua khit teh Amyotha Hluttaw dingin ah ZCD panin ah a tawp mah tawh Pu Cin Suan Mang, amah Suan Mang hi in, kei tawh zong kimel thei mahmah bilbel ing in ah, tua in Amyotha Hluttaw a lui sawm dan suak in, tu lian laitak ah Tonzang pan in Amyotha Hluttaw ah MP pen bel Pi Cing Ngaih Mang hi in ah, tate Pyithu Hluttaw Pu Suan Khan Kap i tuh nading a kithawina tu lian laitak MP pen bel Pu Kham Khan Thang hi. Tua khit ciang kei theih khat mah zong om in, Tonzang nisuahna lam hi ngel in cin, Pu Kam Khen Mang Zomi Innkuan Singapore ah zong ka mapanpih khat hi in, tua khat om in. Tua khit teh amah zong ZNC hun lai in ZNC makai in thei ngel ing in. Tua khit teh nitumna lamah Pyine Hluttaw a dingin ah Pu Thang Suan Za ci in ah, tua teng social media ah i muhsa ing, ZIJ talk show ah zong hong gen beh pak nuam ing in. Den a Tedim lam ah bel, den a ka gensa hong repeat kik leng, NLD panin ah tu lian laitak a Pyithu Hluttaw a na tuh sawm mun, Pu Piang Suan Mung i tuh sawm pen tu lian laitak Tedim ah Pyithu Hluttaw ah Pu Cin Sian Thang hi in ah, tate Pu Hang Khan Lian in a tuh sawm tu lian laitakin MP pen Pu Gin Kam Lian hi in ah, Pu ZCD lam pan tua teng kei theihpih ciang ci ni in ah. Tua khit teh tu lian laitak in ah Pyine Hluttaw ah a tuh ding mah tawh, Pu Thang Tuan Pau in a tuh ding pen Pu Thang Khup hi ngel in, kei theihpih ciang tua ciang hong gen phot ning in ah. Hih tawh kisai Pu Suan Pi ahi zongin, Pu Hau Khai ahi zongin amau muhna zong za nuam hang in. Tua pen tu lian laitak Zogam politics dinmun tua teng hong gen hi ning in. Mailam hun ah hih koici muh na hiam cih kikup theihna om le bel hun hong lai ni in. A langkhat leuleu ah tu lian laitakin party hat veve a i san mah tawh ZCD, let's see, ruling party cih theih mah tawh, Tedim Tonzang a dingin ah thunei MP a tamzaw a nei ci mai ni in ah. ZCD lam leuleu ah bel amau a kalsuan luhek zia uh tampi a puahphat ding om ci in ah. Hih den a i gen, den a i gen NLD CEC in ah Hluttaw kozale lawng yuiche te miau i tawh kisai lothong lo ni ci ni in ah bylaw a hong khun dan mah vua ZCD sungah bel 2015 hi ta leh, tu hun laitak hi ta leh, Hluttaw kozale lawng MP candidate teel dan ding bylaw ahi zongin lothong lo ni nei nai lo cih pen ken zong theihpih ing in ah. Tua nei nai lo in a nei uh ahih leh party registration matpong pen a bawlna vua UEC a kici Election Commission tungah application a bawlna uah a puak uh party constitution ci mai ni in, tua a ham khat nei uh in, tua zong a picing nai lo, puahphat ding a gelgel napi uh in, amau MP ngah ngeingai uh ahih manin ah MP buai in, buai ci ni in, maban tawh buai in, hih party lamsang ah kivaipuak zia hi ta leh party constitution pen a hun zui in, mun le mual le khantohna zui in puahphat ding vai pen kisem zo nai lo hi cih pen ka theihpihna ciang khat om bek tham lo in ah a tangkona uah om in. Nikum October kha sung in ah khawmpi bawl uh in ah, tua mun ah khawmpi bawlna sungah social media ah zong suaksak ngel un cin, tua sungah bawlna sung uah constitution and bylaw mah tawh MP teel dan ding, Hluttaw kozale lawng teel dan ding pen a bylaw sungah kigelh dingin tua constitution pen nunga October, nikum October kha khawmpi sung uah puahphat dingin ah vaihawmna nei uh in, tua pen a puahphatna uh pen tukum 2020 February kha sungah kipsak dingin, tua kipsakna tungtawn in ah kalsuan dingin ah hih MP teel dan ding mah tawh MP, Hluttaw kozale lawng yuiche te miau i tawh kisai bylaw a kipsak khit takteh tua zui in ah MP candidate teel ding ci in ah thupulakna nei uh hi. Tua bek tham lo in a kivaipuak zia mahmah zong nidang a tawlan i ci ni a revolution hun dan mah a ZNC ta le ZCD a kalsuan toto hi in ah, tua kalsuan toto pen 2015 takteh mekuang hong lui vua le MP nga hong ngah in, tua masiahsiah party pen bel tawlan i pongsan a kei leh revolution style a leadership ci ni in ah, a kei leh nidang a masala ci ding a Socialist Party te i bo-usi sinit, bunch of central government ci, dictatorship dan a kimakaih dan, tua khat tawh party i kivaipuak zia a kilam hi in ah, Central Executive Committee khat om ziau in, tua sungah President, Secretary General om in tuate i cih bangbang nungah a kizui a kikalsuan suak in 2015 a zong MP candidate pen amau i leadership, amau initiative lakna tungtawn a a kiseh dan hi in ah CEC khat bek om ziau. Tua NLD i gen bang a tangpi thuneihna a kilang ding ahi Central Committee cih bang dan ta leh, ahih kei leh Zomi Innkuan USA bang dan ahih leh mipi thuneihna a kilangsak ding ahi a telcing board cihte ahi zong, ahih kei leh Congress cihte om lo ahih manin tua constitution a thak sungah ZCD kivaipuak zia puahpha dingin gambup tawh kisai, party tawh kisai thuneihna a sang pen a nei dingin National Committee, NC khat phut ding, tua NC sungah panmun 45 om dingin, tua panmun 45 ding pen township level pana committee te in nga ta maw, li ta maw, thum ta a kikim in ah puak dingin ZIUS sungah innpi ahih kei leh board, ahih kei leh Congress i form dan, General Assembly, UN a kiform dan in ah kuzale delegate puak dingin tua teng tawh National Committee form ding. Tua National Committee pen in party members te thuneihna kilangsak ding ci in ah tua khat genna nei uh. Tua khit teh tua NC National Committee in CEC, Central Executive Committee nim panmun 15 a pha CEC teel ding ci ngiat in. Tua tu lian laitak a CEC bel registration a bawl lai pek a kipan a om teng a kip toto, palsuan toto, tam zong a nei lo. A utte in sem, a ut a lote la kisam zo peuhmah lo. En ei hang a la a CEC hihna uh la khah tuan lo mah ta. Ken sem zo keng e ci a khawl la om lo la, constitution sungah la CEC a function lo, a sem lote kikhawlsak ding hi cihna mun la om lo. Tua ci banga tang lote ahih kei leh amah disqualify theih nading thukhun la om lo ahih cianga a beisa kum li nga sung pen a CEC pen a langbai bang khat a, a makaite bekin a sep tantan tawh pai in li le nga i kalsuan zia tawh kihek in a dang CEC teng pen zong lo za tang lo bek tham lo a, meeting nangawn sam zo ngei khol lo uh ci mai ni. Zomi Innkuan USA kipawlna hanciamna tawh Kuala Lumpur ah khawmpi i bawl tak ciang tua munah zong i minam min suanga party a ding na hih vua leh i kivaipuak zia zong limtakin hong lai un cia deih taka tha kipia in a kihanthotna zui in, nikum April kha in ah emergency meeting hong nei in i kivaipuak zia puahphat ding vai hong khensat zo uh suak ci ni. In ahi zongin tua pen February kha a tua constitution and bylaw kipsak ding a cih pen COVID-19 hang maw, ahih kei leh manlahna tuamtuam tawh kipsak zo nai lo in, zan diakin ah tu lian laitaka spokesperson ci leng zong a kikhel lo ding, Secretary General ci ni in ah, ahih kei leh GS Pu Gin Kam Lian a genna a bel July kha sungin ah tua constitution and bylaw pen kipsak hamtang dingin ah ka vai ka hanciam ding uh hi ci in. Tua hong kipsak leh uh, Hlutdaw kuzale lawngte bangci teel ding mah ta cih pen tua sungah hong khum pan dingin tua zui a Hlutdaw kuzale lawng MP candidate hong teel pan ding uh hi cih pen a langkhat ah Zogam i politics kalsuan zia kei i zakna ciang le kong zinga ka zakna hi zongin makaite ka dotna le makaite tung panin ah ka kikupna ka kitheihpih khakna tungtawnin tua hong gen hi ning in. Ahi zongin i theihsa mah bangin Zogam ah constitution and bylaw kician om lopi a kalsuan dan pen bel kizom paih khin pian ta ci ni maw. Man gen mai le hang. An US khawng le a khangto gamte le a diakin Kawlgam sung mahmah ah zong khangthakte in ah rule of law, good governance, capacity building cia training seminar tampi kipia in khangthakte in ah i rule of law te i gam sungah i zat loh phamawh ta hi. Party sungah zong rule of law i zat loh phamawh ta hi. Governance kivaipuak zia sungah zong a hoih kimakaih zia, governance ki-uk zia i neih loh phamawh ta hi. Nidanga dictatorship te ahi zongin anarchy sanit ahi zong decision making thu le la khensatna, MP candidate ding khensatna i cihte pen mipi thuneihna le rule of law siksanin i khensat loh phamawh hi cihte tampi takin khangthakte in sinin i hih hang khanglui tampi takin tua dinmunte le tu khang huna tua banga zia le tong hoihte a khangto zia le tongte kivaipuak ziate pen na ban khin lo zel ahih cianga transition sungah a om laitak hong suak in pawlkhat in anarchy sanit dan mah a okra ahih kei leh tuni mute in ah amau thuthu a MP candidate ding a teel thei ding mipi tampi takin a sa zong om. Cik ciangin ah ko myone ko i township a dingin ah MP candidate ding hong seh ding na hiam cia ana pang gige a Mai et theih bang hileh aktui aktak tawi a ci mai nin, tuhunte aktui aktak i ciang a sum a lom a lom in zong a kitawi mel zong thei khangin tua bang ding a sa zong kiom ta. Ahi zongin tu khangthak ate le a diakin a khangto gamte, tuipi galkai Zomite mahmah in zong tua bang zia le tong pen kizang nawn lo. Rule of law om theih nadinga law kician, bylaw kician, thukhun kician, zia le tong dan kician. MP candidate teel ding i le zong teel dan ding kician pen limtak kikhung sitset dingin rule of law tua zui mah a thu tawh kalsuan ding pen tu khang hun a a numei naupang hi ta le, tangpi tangta a diakin khangnote in tua pen kilunggulh ta hi cih pen, ZCD bek hi lo, NLD bek hi lo, USDP bek hi lo, Zogam a makai nuam, makai peuhmah in a theih dingin a hi ZIUS talk show tungah, kei mimal deihsakna hi zongin, khangthakte i deihna hong pulak hi ning in. Hih tawh kisai hong bangci kalsuan ding hiam, NLD in a candidate hi zah hong teel khin ta. ZCD in a amau i kalsuan luhek zia ding, pulakna tua ciang, nikum October kha press statement a bawlna tung ciang i theihpih leh a mimal a kithuzakna tungah tua ciang hi phot hi cih, post COVID-19, Myanmar politics and Zogam politics tawh kisai in a, news update dan in a kong update theih tua teng hi phot hen la. Tua sung panin a nang koi hoih sa cin a, koici kalsuan le deihsak ni hiam, kua makai hi le hoih ding hiam cihte a kik mah ta. Talk show sungah zong gen sawm ni in, tua khit ciang MP candidates dingte in, ahih kei leh MP candidates te in a hong pai ding 2020 panin 2025 sung tengin a, political goals bang nei hiam, economic goals bang nei hiam, mah ta campaign promise bang hiam, slogan bang hiam cihte, development tawh kisai in social development ahi zong, development namkim ah Zogam a dingin bang khantoh ding ngimna nei hiam cihte pen mailamah kikupna nei ni in, hunpha i ngah a, hambatna i ngah a le tua candidates te mahmah zong NLD ta le USDP ta le ZCD te pen ZIUS talk show ah khatvei khat ta khat ta in a mah ta dotna le kuppihna i neih theih nading hanciam sawm ni cih tua teng moderator kaihna tawh hong kum kawm ning in. Hih vai tawh kisai in a kuppihna pai zong thutak ahi zong gen beh nop om le, ya ka seppih, Pu Suanpi zong om, Pu Hau Khai zong om, amaute hun a pia ning hi ning in a, na gen nop om le hun hong zang dih vo. Hun tawm khat zang sawm lai ni. Ken hong gen ning ei. En a masa in a hih i Kawlgam democracy a ngah kuan, a ngah kuan nai kei ning in a transition a kilaihtohna tawh kisai in a tamzaw in i lungduh le i lungdamna hi maw. In ahi zongin a democracy tawh i pai sawm laitakin a i theih ding gige khat ah pen democracy political culture khat om, na om thei in, tua ah pen i society in hong luan mu veve, hong influence veve hi. In pawlkhat ah gentehna in a, a masa in a i nuntak zia khat ah ei civil society, i society sunga i culture khat ahih kei leh political culture khat pen a kheng mahmah khat na om in, tua zui in a en le hang, den in a a kigensa mah bangin NLD te i Hluttaw kusale lawng a kici MP candidate ding teel dan mahmah en le hang, democracy san tawh, democracy dan mahmah tawh kibang pian napi in, hih township level a te pen township a te teel tawh a kibat hang, a taktak a pen tua a teel dingte pen NLD te i central pan a a seh teng uh na hi le, na hi leuleu maw. In tua dan khat in a, a nilan tuam, a lampi tuamtuam tawh a kikhin kawikawi thei om. In tua khat zong bel, tua pa in a i laih zo kei zong in a damdam a ei mite in a amau la laih kei zong in ei mi sungah zong i laih theih ding bel hanciam huai ding hi cih tua khat om in, amau a khempeuh zong lak huai hi khin khol lo hi cih tua. Tua ciangin a democracy gam sungah a masa in a free and fair election ci-in tua suak ei pau in ci mawk le hang pen suak taktak le miah te bangci dia tan kikim taka kiteel pangkhawm a me a suai le zong, vote a zong le zong, vote pen a kikim mah a zong thei ding, kiteelna zong a simtham cih bang om lo dingin a thudik thuman tak tawh kiteel ding pen tua pen a hoihna mahmah ah mihing mipite a dinga pen a hoih pen kimukhia thei ve kei ve tua panin. Bang hang hiam cih leh a free loh ciangin zong vote capture cih khawng ahi zongin vote pen a neite in ah ama piak uh lohpi kipiasak, ahih kei leh tanau vai ahi zongin maw taw, ahih kei leh thagum hat thu tawh sum le pai mai etna tawh mi khat peuh in vote na tua na hih leh tua hong leisak ding cih khawng pen a free nawn lo. Bang hang hiam cih leh influence a pualam panin ah luanmuna khat ahih kei leh influence om khin ahih ciang a free nawn lo in mipite a dingin ah a hoih pen ding kingah thei tuan lo. Tua ciang a fair lo leuleu a khat ah khat ciang a tampi tak a khuan a zip tuam piak in a khat leuleu ciang a tuam piak, pia lo tuam cih khawng zong hong fair nawn lo leuleu. Tua khat in ah i mite a dingin ah a tawpna free tak le fair takin ah hong kidem ding uh in tua in pen a tawp, ei mipite a dingin bang hong hihsak zo pen ding, ahih kei leh i mipite i tangsap, i nisim tangsap bek ahi lo, tangsap ka cih tak ciangin ah i nisim nuntak nading, zingsang huan ding, nitak huan ding ciang bek hi lo. Tua i nek tawm ding bek hi lo in ah tu khang ahi zongin ah i tu i tate khang sawn dong a a hong gelsak thei ding kua hiam cih i zon siam ding. A tamzaw in i Zomi sungah i buaina a bel tu laitak a i nek tawm ding buaina tawh kibuai in i nek tawm ding hong pia thei a om nak leh tua pen hih pen a hoih hi kici thei kha pahpah. Tua pen long term a dingin ah a hoih pen zong na hi khin thei lo hi cih mipite in zong i theih ding. Tua ka gen laitakin ah ka phawk lai-in khat hong gen ning in ah hih thu ka gen tak ciangin ah Zomi Innkuan USA i makaihna tawh a kibawl talk show ahi zongin ah tuate in ah tua party-te thauhkhan ahih kei leh tua party-te i supporter hi cih khat a mi a ngaite a zate in ah i tel loh ding. Bang hang hiam cih leh Zogam pen Zomi khempeuh in i puahkhop ding ahih manin ah Zomi a puah zo ding le Zogam a puah zo dingte pen den a ka cihna dan in ah free and fair takin ah hong kidem ding, kidem takpi dingin ah a kidemte in ah khatna i et ding ah mipite a dingin ah short term a dingin bang hong pia thei ding, long term a dingin bang hong pia thei ding cih tua khat i et siam ding. Tua ciangin ah minam neu i hih mah bangin ah i phawk gige ding khat ah ei pen NLD te tawh zong kipawl thei mah hang. Ahi hangin ah NLD te i a beisa hun in ah Kawlgam democracy lohsiam uh a kihel lai khawngin ah amau i democracy lohsiam uh a i objective a uti chiatte uh pen bang hiam cih leh galkap kumpi kiat nading, democracy ngah nading, tua ciangin a luahkhuan a zi ngah nading le federal gam lamkhiatna ah panlak theih nading cih dan a uti chiat uh tua teng in amaute tawh i kipawl theih nading pen khatna, a vek a kipawl thei mah ding. In ei minam neute a dinga pen ei a miuta i cih khat om, minam vai, i minam vai khat om gige in i minam vai ah pen amau uti chiat sungah om lo. Gentehna na Kawlgam NLD te bang hileh, ahih kei leh hiah party dangte, cin USDP te khawng bang hileh zong amau uti chiat a pen Zomite a dingin ah a hoih nading, ahih kei leh Zomite i nuntak nading, ahih kei leh Zomite i survival ding pen uti chiat a om kha lo ahih ciangin ah Zomite a ding pen lam khat pan ci lehang tua lian tak bel kisem thei lo ding cih bel a kician hi maw. In ahi zongin bang sem thei ding hi hiam cih leh Zogam ah democracy i ngah nading kisem thei ding. Tua ciangin ah phonphiu i development i ngah nading kisem thei ding. Amaute tawh khut kilen khawm thei ding. I uti chiat a pen a kibat kei leh i sep khop theih ding pen om napi in i sep khop theih loh ding zong om hi cih tua khat zong minam neute, ei mi bek hi loin Siante ahi zongin ah, Zakhaite ahi zongin ah, Kawlte ahi lo khempeuh in zong tua lungsim a nei hi cih tua pen Kawlgam nainganzi tawh kisai mata in a om mah hi. Ei bekin a om, i om, en i neih hangin ah eite pen nationalist ahih kei leh a miuta i uadi ci-in ah ko nading zong hi tuan lo mate, tua pen ahi ding mah minam vai ahih manin ah tua khat om hi cih tua khat hong gen nuam ing in, tua ciangin ah kiteelna pen a thupi mahmahna khat ah i mite i nasep, i mite adingin nasep theih nading, ahih kei leh i gam puah theih nadinga nasep theih nading hi in ah tua khat ah mipite in zong a gensiam man ahih kei leh minam adingin a sem takpi ding hiam cih i pilvang siam ding tua thupi sa ing. In kuakua zongin ah tu laitakin ah en le hang a beisa in zong 2010 kum in ah USDP kiteel in, ei mi Tedim Tonzang a mekuang lui USDP khempeuh pen Kawlte khat zong kihel lo. Tua ciangin ah minam dang kampau a zang khat zong kihel lo. Hih tua i kampau Zo kampau mah a zang kilkel vive. Tua ciangin ah Chin Pyine a bang Hlutdaw ah speaker dong a kingah 2010 pan 2015 kikal. Tua kikal ah en le hang party den a i cih USDP party ah i minam party, i minam ading u ti chat ahih kei leh objective, a aim and objective a om lo ahih manin ah bang hong sem uh hiam ci le hang pen i gen kul lo in ah i lungsim ah a om tek om ding ahi ve. I minam ading in tua pen amau i ginat loh man zong na hi khin pah lo, amau i siam man zong na hi tuan lo, amau i hai man zong na hi tuan lo. In a party khat in na na let na ciang om veve hi cih tua khat. Tun tua ciangin ah 2015 panin ah tuni dong 20 ciang kikal pen minam party tawh i din dingin, i dinna sungah i minam party min tawh ahi zongin ah ZCD min tawh i dinna, ZCD party a Hlutdaw kusale ahi MP ten bang ciang a sem zo uh hiam cih en le hang, tehkak le hang pen tampi a kilamdang hiam, ahih kei leh a kiam zaw hiam, a khang zaw hiam cih kimu thei ding cih tua khat kei muh dan hi. In tua ciangin ah mailamah zong i minam adingin a thupi penpen in ah Zomite adingin pen kei muhna bangah minam khat i hihna pen globalization ahihna zui in ah i globalization in Kawlgam sungah Kawlpau vive tawh aupau le hang hoih ding hiam, ahih kei leh i minam hihna i kemcing thei ding hiam cih cinopna tuni ciang dong pen meeting khawng, online meeting khawng ngai le Kawlpau thei vet kei le hang bel meeting a thu kigen tampi tak ahih kei leh a vek phial 80% bang a kitel lo ding hi maw. Tua pen i minam adingin ah hih dan tawh paito le hang a globalization ahih kei leh ei Kawlgam adingin ah bel Burmanization ci uh in tua a hoih mah ding hiam cih khat zong i ngaihsut veve ding cih tua khat kei bangin mu ing. Ahi zongin ah a policy lianin ci le hang bel ei kisap bel zingsang an ding, nitak an ding, i zon tawm, i nek tawm ding mah tua teng bel a kisam pen hi. Tua pen short term hi. In short term policy tawh i len det manin ah long term policy kisem ngei lo. A beisa hun ciangah en le hang zong i kisapna teng, i zing an nitak an ding teng mah phihsi, a kisapna teng a awng hu ding teng mah kivan den in minam sungah a tua hang teng tawh i minam in i gawlpi ahih kei leh long term adingin i gawlpi pen malakna om ngei lo hi cih tua khat kei muhna hi in, i minam sungah zong kiteelna pen a thupi hi. Tua mah bangin ah i minam adi a sem zo ding takpi le a sem thei takpi dingte ahih kei leh i lamet mahmahte mah tawh i sepkhopsak ding cih tua khat ken behlapna tawm khat hong nei ning in ah, tua ciangin ah democracy dan mah in zong tun zong kiteel ding ahih leh NLD te i kiteel dan bahu panin ah mi, amau ci dan le khuanu khuapa ci ding mi phahte mah teel dingin tua tengin ah Hlutdaw kusalete teelsak ding maw cih bel, democracy dan in ci le hang bel amau an tuai uai daw ni a pian a ana sian a zang uh lam khat pan ci le hang indirect ni tawh, indirect tawh ana, democracy a thu pha uh ci di a, a zang, a phiat si uh maw, a susia uh suak in. Tua ahih manin ah tua dan hi lo zaw dingin ah, in a foundation pen mipi Bang hang hiam cih leh Kawlgam cikhan upadi sung ahi zongin ah leitung constitution thuhunpite sung limlim ah pen thuneihna pen mipi kiang pan kipan hi. Gambup thuneihna ahi zongin ah, mipi thuneihna ahi zongin ah, mipi kiang pan kipan hi. Tua mipite in ah tua thuneihna zang dingah a teelte pen tangmi palai, representative ci-in ah, tua ahih ciangin ah i thuneihna pen, i foundation limlim ding pen mipi hi zaw in ah, tua tengah bel khatna i phawk ding ah democracy hi ta buangin mun khempeuh ah kiteelna tawh pai ding cih a theih lohna khat bel hih professional lai ah ahih kei leh siamna, pilna bek ahi lo siamna tawh kisai gentehna in siavuan lai, engineer lai cih cihte pawl khawng a bel tuate a bel amah appointment ahih kei leh bureaucracy mah tawh a pai zong, a pai pen effective zaw, hoih zaw. In ahi zongin ah mipi a thuneihna lam lian ah pen mipi mah i bulphuh a, mipi mah tawh i van, i vaihawm kei leh party ahi zongin ah thuneihna khat peuhpeuh pen sawt ding zo lo hi cih kei muhna hi cih tua teng hong behlap ning ei le. Ngai, Kawlgam pen tamzaw in a gen ciang, ahih kei leh tu lai makaite, NLD hi ta leh Zogam makaite in a gen ciang, a democracy, Kawlte pau leh a tuin piang transition mate hun laitak hi in ah, tua ahih manin ah mipi i thuneihna a kilan theih nading ahih kei leh langkhat leuleu gen leng decision making, thukhensatna bawlna ah tangpi thuneihna, mipi thuneihna, party ahih leh zong party thuneihna a kilang thei dingin ah thakhat thu in purely mate, genuinely ci ding maw, siangtho takin tua kalsuan zia pen hih term khat ciang khawng tawh thakhat thu in kingah zo kenteh a ci zong bel om bilbel in, ahi zongin political, bang ci ding hia, bang ci ding hia, kisinna test ci ding maw, ahih kei leh experiment ci ding maw, tua dan in ah gam tuamtuamte koici kalsuan hiam ci leng, pawlkhatte thakhat thu a a kilaih thei ziau zong om lel ci mai ni maw. In ahi zongin ei a diakin Kawlgam bang ahih kei leh Zogam bang ci lehang, a kum zalum zong hi kei in, i tangthu sungah democracy dan a Zogam bang ci leng i kimakaih zia, thu le la khensat zia cih bel ei a diakin kei a kipan ei khang sungah a kithei pha lo suak in, hih tengah comment sungah zong Yangon pan hi in cin, Pu Dam Khua Nang mate, en ken bel Pa Nang ci ing in ah, aman kum 100 val mipi ki-ukna tawh a kalsuan gamte le kum 4 bang ahi pan gikgek gam bel a kilamdang thei mah ding hi ve aw mate ci in ah, tua dan a zong ngaihsutna om in, nungkal sung in ah global leadership ci ding le global leadership ci ding maw, ahih kei leh gam leitung bup kikalsuan luhek zia tawh kisai hih post COVID-19, COVID-19 hangin ah bangteng kikhelna hong om ding hiam cih, UN Geneva te le WAAS a kici mate, WAAS, tuate i hanciamna tawh seminar, webinar kibawl in, ZIUS min tawh zong kei zong session nih le thum na kah thei ing. In tute kizopna ci mai ni in ah media pen khangto mahmah, a khantohna bek hi loin manlang mahmah, zang mahmah hi cih tua thu khat. Tua khit ciang hih COVID-19 hangin ah ci phot ni in ah, thu le la vaihawmna pen a mun a mual ah a mi a mal tawh physically in kimu ta kei lehang, vaihawmna zong tampi tak kilaih ta bek tham loin a beisa in ah a zekai dingah i ummawhte zong hih virtual reality ci ding in ah virtual office pan thu kivaihawm thei tua khat. Tua khit ciang Kawl, a diakin hih George Floyd tungtang ah US gam i mivomte kitomna, ama i tangthu bel hi sam kei in, mun tuamtuam, gam tuamtuam ah hih ci bang thupiang mate, rights, thuneihna, mimal individual rights ahih kei leh individual interest ahih kei leh gam khat bek ama interest, gentehna in US bang ahih leh America first cih dan mate. En tate gamgi khawng kihih cihte pawl pen human rights hi ta leh amau individual rights pen hong ultung mahmah. Tua teng hong kilom, hong kilom in global leadership le i gamtat luhek zia ding pen a beisa sangah hong manlang zaw ta in, lampi khat a thak in ah model thak, society tungah, social sungah hi ta leh, education model hi ta leh, economic model hi ta leh, tampi tak puahphat lo phamawh ding hi cih en tua pen amau i forum sungah mipil misiam researcher te in ah a genna uh hi in ka gen nop ah, tuate a thu detail in mailam ah hun ngah leh kihawm sawn ding in ah, tangmite khat a na kah na om in tua na cial lai ning in ka gen nop ah, a democracy zia le tungzat zia ding pen thakhat thu in zing le thai thu ah zong laih nuam lehang a laih dinga thuneite ahih kei leh tavuan nei mawhpuak neite in laih nuamna lungsim om peuh leh in Daw Aung San Suu Kyi in a cih theih zel in Kawlgam sungah democracy, bang ci a piu su piu thawng ci ding a, a cihsau nading peace i lam nading in ah tua taka stakeholder kakansiante in laihnopna lungsim i neih nak leh zing ciang mahmah in zong kilaih thei hi cih pen ka muhna ciang khat, a genna ciang khat maw, ka lom theihna ciang khat om in, Zogam bek hi lo, a diakin tu lian la NLD sung hi ta leh, Zogam ah NLD hi ta leh, ZCD sung hi ta leh, hih kivaipuak zia pen mipi thuneihna, tangpi thuneihna ahih kei leh zia le tong kician khat tungah siksan a kalsuan zia, rule of law zui ni ci leng tuzan in khensan leng zing ciangah a piang thei thu hi cih bel kei bangin a proof nuam veve hing cih tua khat hong gen beh nuam ing in, tate comments khat hong sim lai ning in, Pu Hau Khai in hih tawh kisai hong behlap nop a le na kiging khol in la comments teng kong sim khit ciang maw. In lawm Thawng Khan Khual in bel thapiakna dan in ah hih ci bang talk show nong bawl man un ah khat le khat i ngaihsutna le i dinmun lungsim kitheihpih i manin khantohna mate, ute hoih mahmah hi cih tua lungdamna thu a genna om in, mah tung zong lungdam hi. A khit ciang Pa Nang mah, Pu Dam Kho Nang in bel hih a ZCD bylaw kigelh din hanciam cih tua ka genna tungtawn a hong comment ai tam maw. In ZCD bylaws man ma in ah kitelpih man ta lo ding maw ci. Tamten a ka gen mah bangin a bylaws gelh ding pen man gen mah in ah kal khat sungah zong a kizo thei thu hi lel tu hun teh. Tampi takin a thak pat dingin lo cing thak khat zuan ding dan a tuat ciang leitungah a khantohna pen tampi takin mi tampi, generation tampi tak a na kizang khin in, tuate i khantohna etteh pakin ah gelhsuk ziau leng zan khat ahih kei leh kal khat sung zong kigelh thei. A tua a zui nuam a gelh nuamte in ah a lungsim deihsakna, minam itna takbi a neih vua, khantoh ding a lunggulh takbi vua le bel hih pen ahi thei lo thu hi cih bel kei bangin bel gen nuam ing. En, Pa Nang tungah zong ka gen nop ah, ZCD pute in zong bel July kha sungin hih leh, July kha sungin ah tua bylaw a kikipsak khit a le tua bylaw tungtawnin candidate zong teel le uh. USDP in zong July kha bei ma in ah candidate teel sawm lo ci mai ni maw, tate taina party Shan-te in zong July kha bei khawng cia hin hun lap ding hi uh a ci nuam hi le kilawm sa ing cih tua hong gen beh ning in. Tua khit ciang lawm Lo Sau Pu Cin in bel ZNC thu gengen nawn kei un cin. ZNC thu i gen bel denin ZNC ciah ka genna bel ya Tonzang pana candidate mata, Pu Kam Khen Mang pen ZNC hun lai in ah ama makai khat hi cih tua a gen nuam, a tangthu a gen pak nuam hi ngei cih tua a gen, hong hilhcian pak nuam hi ngei. En tua khat hi en la, tua khit ciang Pu Sia Lang Khan Khai ta le Pu Pau Khan Khup hi le thupina hong le lungkimpihna nong gen man un amaute tua zong lungdam cih ZSUS talk show panin hong gen nuam ing in. Sanggampa Tul Mung in bel ei Zomite i gam le minam kimakaihna sungah i social problem mata, i social vai ci mai ning in ka um mawh in, khua le tui ahi zongin i inn lama om i zia le tong pawlkhat ci mai ni maw, tuate gen nuam hi ngel in cin, tua society sunga problem teng pen political problem khat in tawh i kaihkhop manin ah diksa masa kei mai ing ci, tua khat diksa masa kei mai ing ci ne, i societal problem mata issue pen political issue tawh i meh khak tak ciangin ah tua pen kilawmsa keng a ci hi in cin. Tua khit ciang hih tengah lawm Lian Tuangpi maw, Lian Tuangpi in ah ei Zomi sungah makaite kisapna sangin ah mipi lamte nungzuih lam kisam lo den, kisam zaw den hi a ci nuam hi le kizawmsa ing lo den ci kha in ah makaite sepdan le zia bek gal et in ah pawlpih lo, gualzawhna khat om le la min deih kitu, Tedim ah vanleng kuan hong ki-et laitakin ah kuamah in dawn lo, uliante kuamah in dawn lo a ci hi ngel in cin, mundang ah etnate ah khuazang in kidawn hi ci. Hih thu tawh kisai zong thu tampi gen ding om in kei zong nih vei thum vei ka ciahna sungah tu khang hun ah development pen kikoici bawl hiam cih mah tawh a diakin Kawlgam ah zong gamdangte mah bangin khantoh dan, development proposal cih khawng kihi ta in, Tua sanggampa Lian Tuangpi gen dan bel nidang lai in ah, Masala hun lai in uliante in amau thuthu tawh, kam panin ah, khualzinna panin ah hamphatna khat peuh a bawl theih zanin tu hun teh NLD government in zong tua dan taktak zang nawn khol loin kim le pam khangto, UN in zong tampi tak involve, World Bank in zong tampi tak involve in CSO, NGO tampi takin development nasep dan Kawlgam ah na makaih thei uh in ah, in development khat peuh i hih nop tak ciangin ah, uliante thuneite i mai-ah le lungkimsak zong thu khat hi. I gam tek ah hih development i neih manin bangteng hamphatna om a, hih a kihih theih manin ah bangteng kisam ding a, tuate hih a kihih ding pen hih ci bang, hih ci bang hi cih mah project documents ci ni in ah, tua proposal pen kician tak ah a na gelh uh hi zaw, mun dang ah kene Vanlengkuan bang, Falam bang ci leng a mipi in zong na dawn mah, ahi hang tua sang a thuthu zaw khat ah bel amau, Falam, Vanleng pawlpi a dingin ah project proposal, project document kicing tak ah na bawl sinsen khin uh. Tua khit ciangin ah amau le amau mah in zong maban na kipan khin ta uh cih pen bel, a diakin Tedim Tonzang lam a Zomite in ah i etteh huai mahmah ding thu in ah, i a comment tungtawn ang gen beh nuam ing. Lawm Khaipi in 2000 constitution a kikhek kei zongin, bangbang thukhun ki-ukna nuai-ah i om zongin, a hun zui-in Zomite adingin a hoih pen hamphatna hong ngahpih thei ding makai, tangmi hoih kician ten hong makaih ding, tuate i kiteel tak ding mah thupi sa pen ing ci-in, den in ah, Pu Suan No cih tak, Pu Suanpi cih takin ah, Zogam makai ding NLD te platform pan hi ta, ZCD platform, USDP platform khat, Zogam makai khat peuh tangpi in i teel a kilawm i sak le zong a kisam penpen ah amau i platform le a political goals, a ngimna uh, political objective ci ding maw, MP candidate ding ah hong kithawina tungtawn in 2020 panin ah 2025 kikal sungin ah gam a ding development lamsang ah bang hiam ama i ngimna maw, tate politics lamsang ah, policy lamsang ah, gentehna in a beisa 2015 bang ci leng NLD in a policy pi a pen bel bang hiam ci leh, 2008 constitution puahpha ding, peace mate, yinchasi mate, peace ci ni in ah, tua khat peace lam ding cih khawng, tate, thupi pen a political goal ci ding maw, policy slogan ci ding maw, policy promise ci ding maw, tua khat a nei nei uh in. Hih ci gen pak ni ci lehang bel, tua i political goals te bel a tangtung khat zong a om lo hi phot ahi ve. En ahi zong development goals a genna tuamtuam te, Daw Aung San Suu Kyi bangin education lam nei taka ha gen in ahi zong a nunung pen, social media debate tuamtuam i et ciang, education lam pen deihtakin ah emphasize le, development goals in a neih uh hang, limtakin research bawl review hi lehang development om taktak lo hi cih pen bel tampi takin weiphan ci ni maw. En critics ci ni in tua pen, tuni topic dingin ah tua ciang ci phot ni in ah. En tua mah bangin ZCD in zong federal lam ding cih pen a ngimna bulpi ah political goals lianpi hi ziau. Development plan bang 2015 lian ah tam gen kha khol lo zenzen. Ahi hang a gen lianpi khat a bel, Kawlpi panin ah Cikha dong ka te a si hi ding ci. Tua bang bel a lamdang in ah Zogam tangthu a dingin ah a lawhcin mahmahna khat in bel kei bangin muhpih ing. Galpi nihna lai-a i lam pen tun, Cikha panin Kawlpi nuamtakin kipai thei, tua pen ZCD te credit mahmah dingin zong kei bangin bang ngaihsun ing. In ahi zong a political goal lian ah federal lam ding i cihte, mata constitution a thak puahphat ding zong hi lo, a thak gelh ding i cihte, no ve le ZCD in constitution a puah ding ve le koi teng hiam puah ding cih bang gen ding hi le om tak lo. Gentehna bangin ah, Zomi hihna tawh, Zomi min tawh parliament hi ta leh, thu sung ding mate, thu gen thei ding cih bang zong i siksanpi, Zomite in i theih gige ding i siksanpi. Tua le a beisa sungin ah Zomi hihna tawh i thugen bangteng om hiam, bangteng kigen hiam, bangteng Zomi hihna tawh bangteng thu kisung hiam cih pen hih election tungtang ah le dim takah i review mahmah kul ding mate. Zomi hi tang cih den tawh tua hih ding hih ding cih tawh teng tawh tu khang hun ah development pen, a ni a kha a leng zatzat kei hi in ah, a kidem toto kei hi in ah, tuate khawng pen 2020 a ding a limtakin ah, i tangpi tangta i et mahmah kul ding dan hi. Tuate comments dang khat ah Zomi piang maw, Zoland piang in ah Zogam politics bel, Kawlgam kilamzia tel mahmah ding thupi sa ing ci, tua ama i comments in tuate zong thupi sa ing. ZCD tuate Lawm Kam Sang in ah ZCD kalsuan zia, laih nuam lo, galkapte in 2008 thukhun laih nuam lo cih dan sawng mai ve mate cin, tua khong bel ei ZIJ talk show sung panin ah hi ci, hi mai inteh, hi kenteh cih bel hi kei in, ahi zong tangpi tangta vote neite hi ta leh, TV gal khat a om Zomi, gam le minam vai a lunglutte in ah tu zong sawt nawn kei maw, tu kum bei ma ciangin ah gal muh thei ding hi hang cih pen bel tua i gelna hi hen ah, tua lo, Sia Khual Pek Zomi in bel Tedim ZCD zumpi lam ding vai bang ciang tung hiam cin tua bel ZCD makaite dot ding hin cin, tua khat ZIUS Talk Show panin ah hong kuppih thei kei ung cih maw. In tua teng hin cin hiah a nunung pen ah bel Lawm Kam Sang in ah 2020 election ciangin ah mimal en in vote pia leng hamphatna kingah pen ding hi ci. A om pia i deih hamphatna hi in ah 2008 thukhun galkapte le letcip ZCD in zong thukhunte mipi deih dan tawh kituak in ah hong puah kei leh mailam ah guallel gawp thei mai ding hi ci maw. En tua teng comments te nong piak manin ah lungdam ei. En mailam hun ah hih dan a topics le thulute tawh kisai in ah specialist le intellectual te hong ngah zawh nading un siam zaw deuhte kong ngah zawh nang hanciam nung in. Huau Khai, nang hih thu tawh kisai nang input na gen nop om hiam aw? Tawm khat gen ning maw. Gen aw, lungdam ei. In, nina i dipu cih dan in ah i gen peuhpeuh tua party tha pia hang, tua party tha pia kei hang cih lam hi lo zaw in ah, i minam a ding bangbang ahi zong kipuahphat theihna om khak leh cih maw. Tua khat tawm khat gen nuam ing. In, nina chairman pu tung pan hi ta leh social media tuamtuam pan hi ta leh NLD candidate dingte bang kithei khin. Na koih to maw tua? A diakin ei Tedim Tonzang. Ama am to tom maw? In. Ngeu ngau sei maw. Tuate minam party i cih ngutngut ZCD pan bang, tu ciang bangmah om nai lo. A hang om ding cih pen thu za i manin ah nakpi takin ah lungdam. Bang bang ahi zongin ah tun pen khangto mahmah le kizopna a kipan mite na manlang mahmah mawk in, ina comment tuamtuam khawng i zak dan mah zong hong hihna mel zong kithei lo, zong hi takpi thei, zong hi lo thei cih bang bilbawl kei khat hi. Kitel dan ding MP candidate lian a bang, bang party, bang party hi leh kipuahphat ding tampi om sa hi. I vekpi in ah i zui zo pah kei zong gentehna bangin ah, Zomi sungah bel en mai in ZIUS e dan a local dingin ah ZIUS a kihawmkhawm cih pen i kipawlna pen om neunau tek napi in tua dan inn lam phadiakin a Kawlgam bangah om khol lo. Ei mun san ciat ah ei hih zawh zah ciat kihih. I theih bang hi leh a mesan dan nei mi tek panin ah candidate bang kiteel khia in, tua teng pen finalize in khatvei kiteel leh, tua bangin amau mun ciat panin mipi deih dan tek hong kahto, hong kahto hen na ah, a tawpna ah zumpi panin ci mai ni, headquarter khat peuhpeuh panin ah a tawpna kua teng MP candidate ding cih bangin kiteel thei le hang, me kiteel kuan ciangin ah me suai a zong vakvak zong hong kul khol nuam lo ding cih pen kei muhna. Bang hang hiam cih leh kua lam pana a nene pana mipi in a deih teng uh hong puakto khin hi ta ahih cianga, in kei hong pia un va cih cih kul nawn lo. Amau mipi in hong puaksa teng pen candidate a na om khin ahih tak cianga i me suaina zong tampi nuamtuam ding in lamen ing. Tuate, ei Zomite bel kicimawh phadiak in a long term planning khawng zong thupi mahmah napi in, tu lian laitaka mit tawh muh theih pen i hamsat luat hanga a deih mahmah namte i ve. In tua dan ma long term planning a thupi mahmah, short term planning zong hong khat mah, i gen mah banga i sep theih pah ding. Dena tua hih ding, tua hih ding cih pen i gen bek hi lo ding in ah, a sem thei pah ngiapngiap i hih ding kisam kha ding. Bang hang hiam cih leh tunte pen mipi zong a mit vak peuhmah ta in, tua khat hong hi ding in ah, gentehna bang in ah, hun lui lai dan in ah, a galkap hun dan ahi piau zong in ah khat Mi khat i deihsak khat, i tanau khat, i meltheih khat, ama i nemi lopi, ama i meltheih u le nau a kipan, mi a hauh loh napi khat ah mekuang i va luisak le pen tua pen tua party te a dingin a supna lianpi khat ci-in cih pen ken mu thei. Gentehna bangin ah, nitumna lam khat ah, tua nitumna lamah zong a pha ngei ngiat lo khat in mekuang a lui teh, bang party, bang party ahi zong tua nitumna lam pan a lui khat in amah tua khua le tui, tua kim tenga khangkhia khat ahi nak leh bangbang thu a kigen zong a pen a unau tanau, khuapih tuipih, pawlpi mihten tua pa mah na pia veve ding ahi ve. Hih pen bang party, bang party cih ei i telzia le inn lama telzia na kibang lo ding ahi ciang, tua khat pen candidate mun golh nadingah, ahi thei mahmah dingin lamen ing. Tua bek tham loin ah, a hun zui-a, tu hun paizia zui-a na khat tuh pen bawh mengmeng thei ding, hih mengmeng thei ding zong kisam. Mai et a kisap le zong mai et thei ziau ding. Kiniamkhiat a kul le zong kiniamkhiat ding. Tuate gen phak ngam a kul le zong gen phak ngam munte ah tua banga hih ziauziau ngam ding, kisam inteh. Mipi lam panin ah bangbang ahi zongin ah kua party, kua party pen i nuntakna hamsat luat manin ah ei mipi sung panin ah na khat peuhpeuh, a Zomi kipawlna ahi zong, kipawlna khat peuhpeuh a pawlpi lut ahi zong, i phattuam nading bekbek a pen kilut kha thei zel in ah tua zong pen i khialhna pi khat hi. Tua kipawlna, tua party i lut leh en zong tua party a dingin ahi zong, tua kipawlna a ding ahi zong bang sem thei ding cih lungsim tawh zong i lut ding kisam. A lut mawkmawk bek leh hamphatna le noptuamna tampi ngaihsutna tawh a lut hi loin ah, ei mahmah in tua a ding, tua kipawlna a ding, tua party a ding bang seppih thei ding, a thahat nading bang thei, seppih thei ding, gensiatna lam hi lo zaw in ah a hoihna lam, a khantohna lam ah i hih theihpih ding tua kisamsa hi. Tuate tuhun pen, na khat peuhpeuh i sep nop leh ei kuhdai in zong va sep tangtang kul khol lo. Gentehna pakin ah, ZCD policy bang puah pha kik ding in, amau in tu laitaka ZCD sungah teng zong a bang, bang khat te le ei mi sungah mipil misiam tampi om ding, tua teng kaikhawm ding in ah, a draft pi pen puah pha ding in ah, tua ciangin ah finalize ciangah en khawm ding cih bang zong in, one man show dan pian hong kingah nawn lo pian ding dan in, a pil a siam amau mun san tekah i kaih theih zangzang kei leh tuate pen bel midang in na kaikai ding hong suak. Tua khat pen kisam mahmah. Tua mipil misiamte pen amau pen mai et kul hi va ci lo zaw ding in ah, mai et nading a kisamte va en ding, va zol mai ding, hong huh mai in nang lo in i thei kei ung ci a, amau hih theihna khat pen en i kipawlna a ding, i party a ding i zat theih pen kisamsa mahmah in, i khanglui lungsim dan nei lo ding in ah, tua dan, aman a ut lam zong khat veng kipulak nei kei e cih bang dan hi lo zaw ding in ah, en va pawl huai dem kei ding e. A dang khat in ci le hang, i huai zo kei zong a kampi pian ahi zong maw. Tua khat pen ei mi sungah, kamsiam ngai dah ki om lo in tua khat thupi in, tuate a tuhun paizia zui in zong MP ding khawng zong amau qualification khawng mah zong hoihtak mah etcian ding kisam. Bang hang hiam cih leh a Kawlngam i hihna zui in ah ei a khamtung a ding ahih sam hangin ah a Kawlpau mah zong na khat peuhpeuh i deihgelhna, laigelh nading ahi zong, kam tawh pulak nading ahi zong kisam mawk ding. Bek tham lo in ah a hun zui in ah zong a Kawlpau bek hi lo in ah a Mangpau ciang dong mah zong a thei mi khawng zong tua cih pah ni cihna hi kei in ah, pilvang taka qualification khat mah a ut a lunglut teng cih tawh pen, i gam pen a khantoh pen hong hamsa mahmah ding. In a ut a ut, a lunglut teng bek thamat lo a, amau mun san tawh tak siamna a nei teng taikhawm a i hih ding. Tua teng tawh mailam sawtcam lawngcam gelkhawm a kalsuan thei lehang a hoih pen dingin mu ing. In Mangten khat a genna politician ten bel kitel ma na, na khut hong nohset ding a, kitel khit zawh ciangin ah na khua na li teng khempeuh hong laksak ding hi ci. Tua bang ei mi sungah i zat loh ding thupi sa. Bang hang hiam le cih leh tua i gualzawhna ahih kei leh tua i guallelhna pen mai-a dingah i zat theih den ding kisam. Gentehna bangin ah kei tu term 2015 le 20 kikhawm kal a gualzo ka hih leh ka gualzawh nadinga mete pen lungdam kohkoh ding pen thupi. Tuate a dingin zong na lianpi i sepsak zawh ding thupi. Tua i sepsak zawh kei le pen i mite pen na lungkim nawn lo dingin ah hong kikhin thei ding hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah kitelna, kitel ma bek a khut nohset lo dingin ah kitel khit zawh ciangah zong pen follow up bawl a, i kamciam mah banga i hih theihna, i hih theih lohna pen a hun zui a follow up a i pulak theih ding pen kisamsa in. In kei kong gen theih ding tua teng hi inteh. Dena a thu tuamtuamte bel agenda kikah i cih mah bangin mate. Tulaitak bel a huampi a kipat foundation pi dan suak a i tua teng hi inteh. Lungdam ei Chairman Pu. Thupi mahmah ei, lungdam ei Pu Ngawh Khai. Dena tua na cih mah bangin hih post COVID-19 Myanmar politics and Zogam politics bel a kikte zong hih thulu mah a kizom toto ding suakin i gen ding tampi tak mah om lai suakin comments ah zong tampi tak tha hong kipia hi ciang hong en a tha hong pia khempeuh tung lungdam ci pahpah ning. In i hun zong nai 3 hong cing ziau in ken nai 2 sung bangin a zawh sawm leng ka cih le nai 3 hong cing in ah in tanupipa Sia Lian Bawi pen cin a dam kang hi mawk in amah zong gim peuhmah in cin nakpi takin lungdam bek tham lo in ah hih ci bangin ah streaming ci ni in ah Webex tawh video conference bawl kawmin live tawh Facebook le YouTube ah direct cast nuam ahih manin video streaming pen lang nih a kizang suakin internet zatna ah tampi tak bei tuam in tua hangin ah a innkuanpih tengin zong hih internet na kidek bawl ding suakin amau innkuanpihte tungah zong lungdam cih hih panin ah lungdam ko kawm ni in ah. In tua Zogam politics tawh kisai zong maban mai kal ah zom lai, a kal kik ah zom lai ning hiang cih tua hong pulak ning ei. In citakin Zogam makai ding mah zong kihimawh tampi takin no tuipi galkai a ten zong galsai thei om kei cin tu hun teh leitung bup pen gam khat khua khat mahmah kingaihsun ta ahih manin ah tua ci bang tawh gam kimakaih thei lo ding hi cih pen a thakin ah mipi sapite tangpi tangta bek hi lo makaite tungah zong kitheisak phapha nuam hiang. Tua khit ciang a beisa hun dan ah Zogam makai i cih khawng MP candidate i cih khawng zong nidang bangin ah bang ci dia mi lo kal in ah a kitel cingsak ziau ding cih hun pen zong hi nawn lo in media han mahmah ta, transparency om mahmah, zang mahmah ta ahih manin gamtat luiak zia kalsuan zia na policy bang cih dongin ah hun zui in ah hong kisit to mipi in ah hong encik to thei ta ding hi cih zong a thakin ah khantohna ahi zong manin tua dingin ah gam makaite kigin ding zong lunggulhhuai a thupi pen ah bangbang hi zongin tu khang hun a kisin development tuamtuam mah tawh policy development, economic model development, social model development cihte mah tawh tuate a vekpi mah in ah political party khat hihna ahi zongin MP candidate khat hihna tawh hong kiging ding tuate om lopi in ah lawmte cih dan le na tu kik phot o cih danin tua bang dinmun thei zo lo ciangte in pen MP candidate dingin tu khang hun ah hong kithawi nawn dah un cih ding pen bel tangtaka kigen ding hi ta mah hi. Tua khit ciang party kivaipuak zia zong transition cih hun a term khat bei liang a transition cih hun zong bawlbawl hun zong hi nawn kei. Zing ciang laih nuam le hang gam a ding i it takpi a, minam i it takpi a, minam khantoh nading le next generation a ding i lunggulh a le tuzan mah a zong khantoh nading lamah a kipuahpha thei hi hang. A thupi pen ah good governance om theih ding, rule of law om theih ding, tua theih nadingin Zogam makai tu lian laitakte a ding a rule of law ding a law mahmah zong om nai lo cih pen bel man gen mai ni in minam dangte mai-ah zumhuai lo mahmah ta hi cih pen a tangpite tungin a theihhuai le minam ading a, a panpih phadiakte adingin zong hih bang thute om mawk hi cih pen i makai i tawsawn ding i mawhpuak hi ci-in ah, a nunung pen a tua teng gen dingin mate. In tuni ZIUSA talk show hong en u le nau laizom, u le nau a kawm a peuh tungah nakpi takin lungdam hi. Comment hong pia zong kuppite tungah zong lungdam, mailam mun a kuppihnate zong tangzai semsem ding le hih ci banga thulute a expert zaw le intellectual te zong ka ngah nang le ding hong na zawn lai nung. Ci tua hong kamciam nuam ingin tua khit ciang interaction i neihnate mah tawh a picing semsem dingin ah, pawlkhat in bangci a Zoom zang zo lo ci-in hiah Webex kizang bilbelbel tawm khat security le control nuam zaw le picing zaw ci ni maw. A suah dan a kipan tampi tak i control thei zaw ahih manin Webex mah a zong a kizang hi. Hong involve nuam le hih takah ZIUSA talk show hihte zong Zoom dan a lut dan bel kibang pha kei deuh in email pan hi ta leh, tate a link pan hi ta leh kikhak thei hi ci mailam mun a dingin hong gen khol nuam ingin. En tua khit ciang kithuzakna le kikupna pen tu hutte khangto mahmah cih mah bangin ah, US gam sungah Zo Innkuan kipawlna tuamtuamte ka vaikhak nop khat ah board chairman ka hihna tawh a sawt lo in ah, hiah ZIUSA Congress a speaker Pu Hau Khai tawh ka kikupna uh, ED pa tawh ka, ED pu tawh ka kihona tungtawn in ah, leadership development program khat zong i ZIUSA in ah kineih sawm ahih manin, Zoom zang maw, Webex zang maw khat US gam sunga om Zo Innkuan pawlna tuamtuamte in hih ci banga holimna maw, agenda ci banga, thulu ci banga talk show ahi lo, holimna taktak, forum taktak nei sawm hi hang ci hong tangko nuam ing ei. Kha le lungdam, ka nupi pa ahi zongin tua khit ciangin ah, tuni a contributor ahi a diakin ah, Pu Tha Mung mah tawh nang in a sepnate zong gim mahmah a ding kawmkal a nitak a tawp dong mah hong tutpih kei na mah in ah, nakpi takin lungdam hi ci lungdam hong ko ning in, tate khua le tui a ding na hihnate zong zahtak huai le nungta Pasian in nang a ding le innkuanpih a dingin thupha hong suaksak ta hen mah tawh. Tua khit ciang Pu Hau Khai tuni nong kah theih nop nakpi takin lungdam, ZIUK i hanciamnate zong lungdam huai le zahtak hong pia ung. Tua khit ED pu hi ta le, Youth Director, Vice Chairman Pu Dong Nong tungah lungdam mah tawh. En tu lailai takin ah, Tulsa sung hi ta le mun tuamtuam ah COVID-19 natna a ngah kha laizom u le nau nu le pa kuamah peuh, nungta Pasian in cidamna hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah, tu lian laitak a hong nusia ahi mah tawh, Sia Ci Cin, ama tungtang ah, a dah a kap a kuamah peuh nungta Pasian in hong ompih ta hen, ci ka ta hen ah. Ngeina mah bangin tuni a ken thute, ZIUSA lam pan a maban pulaknate bel official pulakna tawh a kibang hi in ah, tua lo, thulu tuamtuam a ngaihsutnate pen ko a kumte i ngaihsutna le tua khak thu experience te hi cih tua nong theihsiam ding uh, ZIUSA kipawlna a baw ahih kei leh sandan hi lo hi cih tua nong theihsiam ding uh nong pen gen ing. In hih video hong ensate hi le, hong ensate, hong en laitakte mai hong en dingte tungah lungdam hi cih na vekpi un ah mangpha khak khawm in tua teng ci ni. Lungdam ing ei leh na.